letu. Leo se me fau. Mo ele. Pauale mea mo wel nga lu fatas. Ya. Ole tanu I lalo o mana o nga molu lava manuia. Ai fa mo me o tom fai e se vai mai fai. Mo le o le tunu. Aliena. Ai fa mo molo o lava mana o nga molu lava le. O ila fa no mai ai ia tulanga o le mapop. Aliena. Malo. E pe ona batu foi la ta fesili no le tulanga o leo matu ai vavai e foi lungo peng failani. E pe o tulanga pa pena leo a fior ta mai tai pale mia na singa mai I New Zealand. E o fa lungo atu pe na fongo e se nisel vaenga lea I tulanga pa pena ona o le tulanga lava lea le famsinonga lava lea. Leo a fe se sa I le mista ya la uli ma le mista o leo. E tu sa fai matulanga e leo mana fai mai le mista leo. A iei se me tau te talitonu e leo sa o le ngaruenga leo. Ave sa o al famsinonga tau tangi. Ia pio nana leo na mafua ilo na ta vavai atu. Pio ua malepe le vaanga lea a la tovana e o mai e dunga. E fai mai ua malepe le tato vaanga lo fion te te sit. Na se fau tuanga ia. Tulanga lava I. Ele minister leo. E mantua leo il minister leo. O le loia. Mai sa famsino. Ia la lai malama I le me tau fai. Maria da. Ia mai te atangia mai ai. E leo le finangalo la o le minister of Atua. Nai se inga fa pena natural na soifua. E pawala le mea ole foi ole filfilinga tau no fai pule po fere me tau. On fai le ole mena. Maria da. E ono tupua me fa pena. Tupu il vaenga ia le fianga ia tupu tamsese. Tupu foi o te tai tupu tamsese. O ese foi isi mai le ilana te tai. Ia, au inga ia me fa porkeci. Fa pena foi tonu ainga. E alua e fa pena foi tu le mai fe se ina tonu ainga. E ma I ua ina ave le fa misino. O le fola na me uma. Ia se fa le tonu e mana o te manu malo. O le fa ngale to fa fetala. Fetutuna. Ia sulu lo le fa misino. Mantula le fa misino. O tangata esa ia la fa ia le fa iu. Ai ina ia malama tangata esa. Ia e tau le fa mtala ia. Manino fa fita u lo to ai. Ia le fa ilo le la to le fa iu. Ai pawala le mea. Ia asawal fa iu nga ua. Ua ke le fa le ko. Ia pawala le mea lo onsa. Wa sa tawal fa ile ainga la to fa iu. Ia aua le faia aua faile filifilinga e o sa olo il fa misnonga fai trata ese le fa iu. Ia le ava no e fola me so sem tap.
Ya. E tau tutuli atu ono tūlanga le matou te vai atu e lima vaenga i e form up le fast i wan mele ia na maila vai luma na matanga le whaiwhanga pālota. A o mailo i to tonu le tunu wa taula to wa whaatua le tua ai a oro i tua e halu war vaenga i lato vaenga pe o vaenga o tautua vaenga o le whina o le tuto tasi o le vaenga o le SNTP i o le vaenga o le fast ia mana vaenga fau le te wharonongo e ala uri ne tau on mai a whaila e tupusi me whapenei a lo whionte te siri whawhela na whaile tūranga e toi fo i mai tua e whaipinga pālota pe amalepe le vaenga le pole mea aluro tangata ia e tua whaini me mana o tamala na mutua pai lima vaenga i mo tonu pe a whai e tupusi me whapelo whionte te siri E lole mele o te mlatu iai. Whasau tā teimi. Moi, ia, wadirit. E a voi e mai mawal tā teimi tā talo noai. Ia, ongo le lato. Ka te le mpaiona i loa le mea tupu. Moi. E ni te ua mawal tā teimi. Ai, tu ai pela to. Walo voi o le temi pitusini o na aka mai e kaka. O le kaimi o le amale moai. E on to ata mai lola e au. Mo idede. E ni te ua ma volta te. E o mane o foro paka ko ese. Ese a foi se ka fola. Malo, ia valele. Tu ai pe ia la tomata. Awal tu wala langa mai pe. Tan wai ono ta den pe o ko nga kai mi wa mo sakat. Ya. Wa o ya tato. Ile am se sio tato. Ilo me tupu lava. Ia male wala fo i lato te fo. Mo idede. Tu ai pe la to papa. E fo malia la to matau. Ono le famis nonga le fai le aso se furu. I le aso lua le vai aso le sau nei. Talo taia. Ia pio na le kos mai umma me nei lo te fisile tuai. Ia le foi ua ta pena matou ia. O matou vai atu. Pisi me fa pena. E no lo fionga lo ia ta le ni e fia. Pio mena lana fisile atu. Ia e tu ai pea se yo o militei mi e saule lolo. Ia na fai atu lava noai e mai faure va. Ia pio nai tūlanga. E te sile pia fo. O le fata oto le a Yesu. Na alu lesi avela natale ni fa ngali le. O inene. Sau le o fa luina. Ia le tupe o moa. Alu fo lesi fa ngal tau tale ni teu fa faingalu. Sau fo o moa fa popo. Maria da. E alu lesi tanulan tale ni. Sau lo. Ele ia se me fa popo le se me koes. Ai la le vai nga ele yo ele tau mai ele. Ele vai nga lona fa. Ale vai nga wa vatu e in talent. Alu lo fa nga. Ai lo ku nga. Ele ai la se me fa popo. Le ai se koi fo mai le menga ye mo. O mo kwa le ya se menga fo mo me o mo mai. Le tulanga lana. E le vaenga le ele ta o mai el tatuli. La ku mai ai fa ngal ka ia
lona mafau. I. E na te whaawinga i nai le si vaenga le tau mai e le. I. O le maua o lau sele. E alu kongi sapi. I. Lau winga o le mea. O le maua o tale. Mau mai leo ke leo kupe. E alu loa songa whaalu. Umange loa. Ua e alu e ai whakasi ma mea ai apua. Le langa la na whatulanga e seleri. E re au mai i na e sea le whatete inga le na. E se fo ila le anganga o le anganga. Il tangata. Le akali i wha momo o. Maria da i. Ai wha ila ia vaenga ngā. O le si te ulang kālengi le se mea ia ngai ngā waku la ku mau. Ma le si la ko rua ngā ave te uli le sa umol wha popo. Mo ine de. Ai esa la le whaka o kongo whai le li le melea. Kapa le li le anga kālengi ke le alo kuralu wha mau mau. Ia o mai fo. Wa alu ai mea ai apua. O la le mea ngā whai. Mo koi fo ilo o il kamaa. Ia loko kuri usalomo. Ale tulanga la tatou mate tupea. Ma vai po feo le fale la tup. Ia. E le senga ngai tatou tunu. Mo. A fo e tula mai ai se me fa pe fa nga setale mo ine de ba wal mele le vo e mafuai ona avena ya mato fa tuanga ele nga al mafuanga fa le kon ya nga kupulo le mele ka ku uma ai me apua me ayo pua ka ko uma wale nga kala ya ila ko ya au ka ko fanga o ai me ai po Maria ia por mena le wa mai ele mi sta fato anga i mo meu mai le po ai ka ko ai mai ya ta ma fa le tu no i po ai setede ia ono tu nangan nai ia nau lava ia le wa ta va ia tu nei ia wa fasa solo le mi sta le fato anga ele se meu fa pe fatua le tala ine vai yaso nei muli ana yaso ia e wa so mo poka la me lungo pen te fai lang e wa sa wa le mi stale o sunga la uri pe se ala pe o mama fatu e ka o se mero fion ke kai sidi o le fe sidi de ku pe mo fa pe ya pe ma fo mo ke apolo nga wa ke apolo ko nga o pulele le mi stale Alonga winga la wa take over le ki apot. Mano ia la mato ese la male vai liu dia e se famanino le si mele te mantua fo intata no mo fo le mele le sexeni le tato lena fai le mele New Zealand tato le sexeni o le mele mo fa no longo tune le mai malo si le vainga le malato media fa mai o le HPP le na faia le fai unga ne le wata o temine le la to ta ma faia tu lo afionga te te sili to alo te mana tua lava sa sa le tono lo tu si finale sa ma to ate ena lava ia power me wa fai e finale le vainga le New Zealand le mele pa ma mai lo afionga te te sili o ka fai upunga ele fia mala malama ele fia malama ya le mo wat ele fia e mai ma wer kaimi ya le pe you see me finale la to ia la life ku ia e ele me em fai on fai ai fai la ko ai le fa ku aku ai pe e saule nga e muso e fai le no como nga
e muso fai E muso wa fai. ele fai sa mo fai wa pasir kula fongo ala I. ko a fo ma o le mele o le mea ngisila Mo. ala ko la wa me maka ngisila e fi wala malo e au e I. a ngal pau ka kan fai mele o la to mo Mo me o ina. siksengi ngisila a e longo fial ka kai ele fi mal malama I. alonga winga la o sawa kulo o ile ile fainga le fa ile pipi ia lo kulo moi ale o ka wa kulo pipi le me ka un fai I. Fai se la tonga ola albenga. kon fa yang faia I. ia mata o pu fa ngai le la tu pawa o palo a muso fai a wal faia I. a pe a muso fai ngal pa wal me o le ingole o le swa susu o maua I. ma usul pese foi o mga kufa piko ale tangata fayal melena ala yel mga kufa piko o maya ngi sila o lor ko pole ya la kula sa mo Mo ina de. ale nga atole avatu mato ole lo foi tangata ia a fo ifio ku ngi sila am ko fainga kai mele ko yenge Mo ina de. o anga malo ngi sila o la ko o vanga o malo I. o lo e ka wave ia fesa ko wanga Fai se la ko sao. I. ele ole va ko mele fa ali mai ia ma fo fonga ia e ka mai el mga ku fa piko I. Man le ma fai o se dal mea. vela vela mga ku mai le cha pipi ai ke le cha pipi ai le o kirkilo polale le mafuanga le va ko le cha pipi mele Ma lia la. I. ya kan pupo ku ngai ma mo wai le awal kan ia ko nga ka va pe I. Wale. mai mau fuar kan ia Ma lo ia pi ngai me finga de dai e fi show mai ai. Ia ale lo atu. I la to te le fai se mea. Ia am fai se mea fai a de ai. Ia awale pole fo pe le sa no lo fi on te siti. Ia la ta to se e atu di situ lang o nai mea ia. Mea ia o le mai ai dunga finga le ma a fai nai ma to ne yo lo tapo ia fai vol man yo Samoa. Le si mele fa mai le o sa no me finga le su enga tato tusina le fa pe le fa a mata na su e tato forensic audit le nga pasal lau mai a temi fa mai lima sa lau wa fe tu pe walu pa te tato le se me tau sanga mo mua to la tu tau sanga no lua lima se lau a le fa mai le fa fa tino le nga mea o le an se tu langa ia wa le to i do tau sanga fa fe na fa le tu langa lo fe te te si a le foi na mata eu mai ngai ma ke le malama i nga kupe fa maul melea nga kupe fa i le ala ma ke fa ka ma do le ma ke fa ka nga maka mai ale proket i ka umai ia le avo le malai vale le o kia vea ka siale kat o longa winga ma fo le mele o le su e fie me la ton o wana fie me o fie me sa nga fa ma ka o pu fa ka malai vale le nga mu kupe ave tangata ana ia ele ia fa ia ile akinga kelele mo le tudu i ta sala mato vai no ngale o lo fie me o ia kongu le la su el vai ngale ma lo ia go la na tu di lo ai to su ke lo mkau ia la fe me to su le ia ni be fa pena ya ia le tanya ku na ile fa ma mo fo lo kai i
ia ono o le lātou a whaitau whina le se wa pei lava oe se tangata leanga le whainga mai o nei tangata dungo le ia le a whaina lewa e tari manino lava whaafonga le maru le tunu a o tātou te pole pēa whasa i pēa lātou le si mato pasiri ma nea melea mato whanongo longo atu teimi mua ne mato whanongo whapea ia le manatu sunga ia lauri e winga le melea o se lo ia o le funga whitalai whapea whaiselo ia funga whitalai teimi fui au tūlai meina ia le ana ngā mea e kasi e lo ia pē lua lo ia sili o le tunu ole lo e ia le lo ia le mkangalwa e ki ngā whauko ia le lo ia e whaian mela ma e le whauskala ele whapupunga wholna sa ia i po i kaimira ngala au e arua whai mea lala ngā ua sel whangskalai ua muri ala au o le kele o mea vai nga whai ala au di a o mea ma whangskalai ia, walena e sau noa fo i le vai aso le ta patatanuanga whene o ngā venga i o whonga whitalai o le taitai o le whono o le tātua tunu. E se fo i mera te whaalongo atu i pe wholingo o se pao a malosi vuina le pe o pau mai laro le pao o te mai tai pale mia le pao o le whonga whitalai. Lera sa o le mea. O ai e koe ngā pao. Ngā pao an me pe whonga whitalai o le whaasoa mai o kakae. E launga uma. Pao alanga. Lunga seve, ya. Lunga seve. Ya ngofo ilalo seve. E lunga ya laukalie. Ya ole ala le whenkao ngamia. Ya do man never see. Fa fer me. Mai le o se sus fongo. Ole kai fongo. Ole kai fongo. E tia sus fongo lo. Tu olol fo e sa ula ngo fo lalo mele mak ngo fo wa nga le pa wa nga me fa el fa pe mai kula mai seve ya bo mo lo ka mi seve kula mai ya kalie e bo mo lo ka mi kalie ya kula mai fuku Ifia ongo pe malu e kere ka walu si inglês que o mai nga mea ku lunga ngo foi lalo ole ka ula mo el kurio ka con ele sa nga pule o ya Longo minga na se ngan wenga sili le nga fai ngofia wa le mato fa longo foi i le sunga la uli le spen fata tono mai na o wanu i o le laipi o nofo ai la so Atua e skaki le ngan wenga ia dena le o mai lunga to foi lalo ia fai ngofia lava nga wenga le kokofia e el mako vai nga le ngofo i nga so Bo over su e por menga bo par poco yo o que le lopo anga menga su e ya ka fale con olo yo sa fi ya se e mai le tato fasili i le famsnonga talu lava ona faia mo lianga fa sanga le fionga ya fipulea ya wa ese al mele o ye nei pe wa le ngai nei le mata upu a pe wa ngai nei le e pe wa fa nga le man le da va nga le i leo man mista leo les fa tona lo fionga le te silio fa fonga tuta po inga le tunu to ya na ya le maka pu ma le wa i lu mal fams nonga ya to aperta el fams nonga la wa i lu mal fams nonga ka ko pakat ia nanga mo le whakari vaenga lea rewa mai ai lunga, sa ngoa mai lunga le whelwham sinonga lea na matu sidi atu pe, la le tu langa pe tu ai pe. O elo vo i, ele va pe,
a oso le si i le lua ma le moe ka ko filosofi uma ko ale le lua ma le moe ui te ma le moe ngā o ia Mano, ia la le o sam ato leo le tu langa no fionga te sidi. Tato se atu no fionga te sidi i se tasi fo yo paenga ta ua o ta fa ta tanuanga me le temi le ia le ama se tu langa o ia le o fionga ni le temi tu sai fo i mama tu fa sili le wa o mato nau lava e ta tawana fai le amioton ia le fe me kaki aku ia le amioton ne mato nau o ta tau lava na ave fon fetalai ia ma la tone wala to solia tu la fono al parlamento tu sa ma fam snonga le apili le mai tali ia ai sa no mai lava tati atu ia ma di food facility lo fronte te sidi po isa update ai ka ke mai perm ka upurunga e o al kai mi ferma ko fa unga ko fai ma lo ke le fa kala ngai fai kua e voi la le polenga e le kaunga fai lom ka upu ma le ale fa pea malo le la ma ko ke o e ngau lo ke le ka ke mai ia ma fore ngau sa ngoi fole aki po fa mai ka ke mai ia ma ia o ma de fio fa kan ia pio polenga na ia ai de ai vo tele temi ta to te paso ai ia o tanto nuina le tu no tele me te sa noi ia lava no sa o tato le vinga mai atu le fua ia lo sa no mele fionga te sili tati atu lenga tele le nga sa ave tu ai patata no le tu ia la batu ia mato sili muli lo fionga te sili moli to fo in fa malo fo le vi inga le tua fa ftai atu fo i lo temi fa no ina ia wasio tato atu no pa manuia po ile tua tau manga umalo fenga ma oi le baso la sau ma fo in pelo malo si lo fronte te sili ma tu sili muli le to fa mo le la fa ia apeli le in New Zealand ia le ana nganga fa mo le fronte te sili fa mo puina le vang fa fai ia po le me fo io la se tu lango iai o leo ka penga uma me uma tau mo New Zealand la foi ngai mai le ia tato committee New Zealand Maria Dav o le lau mai on fatala no lo fatala no e ai mata upu o leo matu li el te penanga o mo meu visa Maria Dav ia une ai se me fale ton Maria Dav al fa mo moila na on to telefone o la to New Zealand le e fia mai ia mato moi de e voi la le nga le mato malanga tu le patala no atili ma mato lo ia New Zealand Maria Dav ia isim ta opu ia pe on la langa mai o to Maria Dav ole tulanga la e tau tele ai ole unga ia fata o matu nei ole loto o mata upun tala no Maria Dav ai el fai unga me uma ole famai Maria Dav a fia lol famai o alava ia ngai oinga sa fai solo ia Maria Dav tau tele mele o le famai le voi o to fa fonga mai le voi wa makanga malu le fenga malo tonga o le nga sengasel palmia e feile unga alfonsilia fie maltupu ave ese mai mai le palmia e anisio o tulanga tawalana te upia o se mea tautia le mele a lenga se ngase
le palmea tonga. Pea o New Zealand na nga sanga se. E o sa ili atu nei se fina ngalo o le palmea. Sa le upo le palmea. Sorry fa vai fa iunga le. Al tupu le wa mai le fa vaina. Sorry fa vai. Le tal fe ngai male. Fa iunga o male fa vai o malotonga. Sila mai la il mele o tupu. Le mele o le malosi o le pule, fia pule. Ma le pule se. Le mea le o mia lo le tangata le pule. O le natura le o le soifua fa ngā selo. Mo ine de. Wa le fa ngā te tawina o fa ngā se. O le ngase ngā a fia umai a tangata. Le foi na il vai le toluina o le pule. Es el famisinonga, es el pulenga le fascino le capeletta. Es el famisinonga. Es el palmene. On la fatatia lo le tua oi awane la alesi. Il tua oi le fata ot. E la lo il tua oi la famisinonga lo. Alan fata otto mena me fa vai. Tau fiofia il mele natural tangata se pule. Me fa ngā seul pule. E alela ua fa whenga i neil tupu o tonga. E masani o le iai le mele na whai atu lausta i mal tupu. Ala ua saul whai unga mal palmia. E le sau whi au. Le pule o le ta pule a ele tal whenga i mal whangai. Maria da. E se sila la i matanga o le ue ele kupu. O le amtanga na o le koe whaanga o se kupu. Mo ine de. Ia, le tūlanga na e lea finau maitanga te la tu whangai. Pei fo il mele finau o tuai le chapipi. Maria da. Muri tuki i le whawai. Whawai în whata oto mai tātou tua. Maria da. Ia, ole tali atu na il fisik. Ia, malo. Ia wa tātou ia o tātou wa o malo. E wha manu lo whio tete siri. E le na vea mai lunga ni. Wha manu asiana me whai. Ia, pio le tūlanga na o tā ua tupoto. Ia, o tātou ima tātou wao. Ia, o le hawi vesi tātou atunua la wha manu mai am, wha manu mai pe a o tau na whaisi fufuanga. Ia, sau no iro whio tete siri nisi meo misi. Ia, mai fuisi o foi a tūlanga wha mawahe mai foi ma maru le tunu. E se meo misi ta whata tanuanga le tele le manora whio tete siri, ma whao lava. Ia, leo man whai aso le tua. Moi. Mo vo isi o tu na taimi o mo vo isi me fo matango fie. Tātou te tal no ai pea. Whae ulau tau talanga. E to mana tu e tūlanga lea. Pau ale me lea patau ale chapipi koe whafo i Samoa. Maria da. I le tūlanga to file musa iai. Maria da. Le ai ni tua inga ni me whai whapito. Maria da. Le ai ni tua inga whasanga e pule malo se tua il malo e pule nga malo ali whai pule. Maria da. Le ai ni whainga whapito i ati na e whai. O le tūlanga na o le malo e amana ia ai a te tau a li mwhai pule o nu. Maria da. Pauna le e anganga ia, e leo ni o mato Viiga. Maria da. Ai e te whakopea la tunu le nei. I le toa file mu. Maria da. Ia, e me se foi ia
au whainga luenga pa ia le tu o lo ia e le lato vala wina mo whasoino a nganga tangata. Ai so e se me o porkiki. Madia la. Pa wala al melea e a nganga ia el whainga malon nei. Madia la. Ia sao le lein whainga whai unga. I le tofi e ina o tangata lo iei to mai. E ngā lulue mol malo. Madia la. Ia mana ia la tua ia te tau. E whaasala lau ia vanoa. Awane au maia le tūlanga o tamau. Portina ma le vaenga whaupwhai o iai. E a fia e fua le tofinga mo le atari. Madia Po le la. a fine lo iei to mai to puina o tato malo. Madia la. Pawana al melea e anga iai. Ma ia whai unga I lunga whautuanga. E au mai. Ai le mai whautuanga I la tau. Kia I wakunga kai li whakuai. Madia la. Ale teimi nei. O le si lea whawhitau I te le whawhingai tato. O le maua fua lau. No mai lau. Bo ina le. Ai o whai so o le mea le pule. O le sau mo whai mai. O lai maua fua lau. Mo whai lau. E o ngei a e le so. I kai o ngei. E sau le si tanga tolo. Ai ngā sau. E va ai pe. O le altai me talai ia fale ia mo chemist. E fata wai fuala au o le mai o la toa inga fale mai. O le fatonu leo fuala au ia tong fiti ai. Ai le maua ele chemist le fale mai. E ale la o mai su atu tu. Si mem kau kia le e tusi fuala au mo vai la au. E te tau o la tong fiti ele mai. Ai le maua ele tatou fale teu fuala au. Ele fale mai kele la e iai ia el fale tele teu le iai ia me whapea. Bo ina le. A le sau o le polisiri mi whapea mai runga o TV. Lai maua vai la au, lai maua fuala au. A o le moli mau mai kaka lai mai e. Mai nga, e leo maua. Mela le ngai le tofi o tangata whaila ko pisulis. E na ngai le iai o lato mawhawhaunga ai le whaile la to ngaluenga tautua le tunu. Madia la. Ia. O le whamanatu le na. Pawanga le mele mga o ia ngau ia i banga. Ili ka ua fo i o matou tangata. Madia la. A whai iai nisi fo i manatu le tu malo au mai. Au mai. Tata le tapipi. Au mai tono le taua le malosi o le vana. Ia whaawau le a fo i whenga malo. Madia la. Ale tulanga na a ia o mai tangata e whaatuatuaina a matutu mau ele tau aveina taltonunga wha i tapipi e ai pui ai atu tau umatangata e peo na mai lalo le whaavai. Madia la. Ia, ale matutala lea tau i la alofa le atua e whamanuia mai lo tātou atunu. Taida. Ko whea lalo lo alalai whamanuia whai ngā malolonga le nei pō. Taida. Ia al whai mai tae au le fifia. Ia ai vi i ai pēl tātou mtai siri. So i fua mai manuia. Soifua ia lau fionga tai sili. 2 minuti.
te ai nei tu lai o noi sini au se tāria. Mai ka mai se vi ingo le atua e mo le atua ia lo faanga le whionga le tai sili le whalitua ma le ai ngali. Ia mai se le tapua inga pa anga mo te Samoa vi ingo le atua. O taualia nei se nei nei Australia. Le tamali i Samoa ia te pa ia le vaililingi mau mo nanu. Na te fausia whalisa mo tapua inga i le atua. Hol te tele mo sa ilinga se leni. Ai tua fo iai e ka le sia ma fioanga. Pea o mai taimi o whaintapo o aso fia po. Fausia o so maota malawa. Toi whaatele ina o lo maota o lo iai nei. Mo nisi suinga o le sila. Na te fausia ina fo i fale whaupopo po Granny Flat. Pea whai o iai se lao lo whanua. Te lera na fesoasoani na te siaki ina ai. Se maota fou o lo fuafua ina i te whaatawina. Po le lei ato atoa lea whale mo oe. Aua ne i whaasase ina oe i le ila mai o le wali. Ai o lo o tele mea te tau o na whaale leia o lea whale. Tamali i Samoa. Te wha Samoa atu lava i ai wha Samoa mai. Tala noa i lau lava ngangana Samoa. E iei fo ile au nanga le whaletua i a Marina. Mo le tusina o le ata o le manumalu. Tapua ia po hol ia a o lo maota fo i malawa. Te le tautinga ina te sa i disi tusiata. Maua uma le au nanga tupa i le vaidilingi mau mo ananu. Ma le whaletua i a Marina. I le taungata ai o le soifuanga o lo ua iei nei Samoa. Sosoani tupa i le vaidilingi mau mo ananu. E tusile o ko le fale i Samoa. Pule oe pe whaatau i nei pe whaatau i Samoa na tōtonga. Na o nā luane lava o le kāmuta Samoa. Whapipi i roa a wa tātia. Tōtonga umo le ngā nuenga. Le aise uru ti ngā wa wha o ngā Samoa. Le se leni o ngā nuenga. Mo whaalawe lave i oe. Po whea lava e te alala ai Australia po New Zealand foi. Wala au tupa i le vaidilingi mau mo nanu. Telefoni o wha. Tasi valu. Wha o lua. O wha. Tasi valu. Wha o lua mo.
Toi luas furu mare fitu minute o Natale o le tu lai fitu isini au se talia. Ma lo lava le whaafonga mai le mamano so tātou watu no. Ia o lea o tātou o mai le tātou pokalame ma le titi sound. O mo le tātou titi sound. Ia o tōtu fo i se avanoa mo le whetalainga ia tau ofe. Ia whapea fo ina whaasolo lava le tātou mafutanga se ia oma. Ai ile nganga whaanoalo e whaafeiloa i atu tātou kampani ma alosi al titi sound. Le whetalainga i le fonga mua le vai maunga le tō whāmuru talo. Whetalainga i atu na i matia, lau tō whāfo tō Samoa. Whetalainga i awa e lua, lau tō whāwhiu. Le whetalainga i le awa mua, ia ao le whetalainga fo i a le ofo. Le ao taumatau al tātou titi saula a wale whaalau i loa ina. O au nanga ese ono anga wa aim, whaamanui ina i le mamanu o Samoa i Samoa. Ia mai se lama fo i Samoa o papa au ia tunu i whafo. E ala le tunu i o pālene o nei a inga lua sifuru tālanga i lunga. I le numero a titi sound, tala noa atu i lau telefoni, ma tala noa mai i se tautau ngō fie. Ia o le whaonga ina fo i o lana penga ta whailangi i pei o na masani ai. Ma le tele lava au nanga, ia e ono anga waa mo tātou e ono alala papa au se tālia ma New Zealand whapea fo i ma Amerika. E whaafeiloa i atua i lai le anganga whaanoalo i lau whetalainga montalo, ma lo le soifua manuia, ma lo le folau i langi maa, ma lo le tautua atu nuu, ia e mese fo i le tautua i le atua, e ala atu le tapua inga, o lo tapua i ai lau whetalainga ma le tausi ma le ainga ali i montalo. Ia, ma lo le soifua manuia i lau fionga tausala, ia lau sunga e ai nuu, Manato lewa e le pola i po le mawhawha e pe upu whai le ele sa, i o tamaitai o le ao le motu le whalenga fulu. Ia whatalo whātou lau fionga tapa au whaasina le tupu lau fionga to le whoa. Taida. Pa ia po i o le tātou o kute whaasala lau, ma lo le tau atai, ma lo le wholau. Ia vea ia le nei awanoa mātou te whatalo whatuai, le pa ia o si o tātou o tunuu. Ia pa ia lava i ainga mo lātou tamatama fo i mo lātou ainga na wa inga le tai ma le wa fonti ia fa pe foi tato motu sai le motu le falanga fulo ia eta mama tua wa sua ma le vai fanua o mai kulangi sa ole masala o mua itu au mala tau ma la uni sai lua ia fa pe foi le motu sai ia wa tu to mali fatui ia upulava le la una tasi ma tamal meno tele ia sa fa tau to le na o si o tato tunu ia mata mai lava i malai tele ma malai o le vavau ia se i tau nui ele le sa le ala taua ia na malo mua aile ngoa ipua na whanua. Ia malo foi le taua tai, malo foi soifo manuia, e le paia o le ufai ngā ruenga le tua. Ia o tau lava o lo whatangiu ele langi, ia awa le manuia o le fo launga si o tātou o tunu. Ia taktonu foi o le nei asa o le foi wa maia na whaasoa le upo le tala le lei. Tō matawina i foi le sa valinga, ia e mati ai foi, ia matoiti mata le upenga, ia inisi o vaenga, ia le whaafitai a ma le Viiga ma le whaanetanga e fo'i le silsilese, ia ilona alofa malona ngā le lei. Pātaro whātu pa ia si o tātou tunu, ia o sinsina mālo, so i fōmanu ia whailo leo whai masui, o le tātou pūlenga ma le tātou kompania titi sao. Mana ngā whaalo alo tole whoa ma lau sunga e nuu. Malo, fitalai mutalo, leo whaafonga foi le paia lasi so tātou atunu, ia tusa foi malpokalai mal titi sao, ia foi la vole Viiga le tua, le foi toi maua tātou mafutanga, le lei, i le nei foi tu lao le afiafi, ia whapena foi oro manuia lava, le whaafonga atu le mbalo le atunu, le fitalai le funga mua le vai maunga, ia malo soifua, malo foi lange ma. Ia, soifua manuia, e lau whianga tola wha? Pe o tu langa lawe nei fina le tali atu lava mai el foi se tasi fo po kalame taua fo e le tato po kalame tata no foi mala fionga le tata sili a tokta tu le epa ia so o lo mal po kalame lo fionga le ava mua le vai monga ia talenga mutalo ia le ngang fia lava le la tato tano foi tato vai ai apia pe o tu langa to te le lava la apia ia fa fonga tu de fa le vai monga me se foi fa le ata ia lo fia mua lava po le foi se tala mai tato mai ai le fala vai monga ia tato te le pa ia foi le autua ta fata tanuanga titi sao wa mai tato fala vai monga fa mole montalo Whaftai to le foa ia o lo manuia pe el tato fala vai monga
ia o le amatanga o le nei vai aso ia me se fo ia fuafuanga amata mai lava i su tātou nuu i laulii ia o le tonga ma fo ia vai lele mfangani ia o mota o vai ala la i le tātou manga whāto le afoa lea e anua ngai mata utu mantu fo ia le tūlanga lo ia tātou o wala o lela wa mata sua le wala e wa mata na sua ia le wala ia le kompania ulia ia wa fa'alele tātou wala lea ia ngai i vaiala ia anwatua i vaipuna se o i vaiala i tautai ia o te iloa tūlanga vai vo ia sa ia yaso ia tole afoa ia le o toi sua o te iloa o te isi masini ia vo ia te mile sua ia ne tala noa to mala ia fai fa'alele o wala ia ia me o le anta tanu ia me sa tupu ia so ia la le famtalaina ia to le na o le tuana ia so le motiva ia e pio le taua le ia fa solo mai su tatu no ia pia ia ma ngai mai lunga ia fo i vai lima wala ia ro manu ia me uma ia pe na pau ia na vai nga lo ia fa to uma ne ia le family service me se tasi fo to manu o le tatu a fa le maunga ia fa tu ia la tu le vao Rupi Hicks va ia o ia le ta ve ma pule a onga korisu Samoa ia tasi fo i nei o school sipi tatu tunu ia o le la fatua o manei ale matua family service ia o le fionga ia le tu o le vao ia mai le no o salailua ia va pe foi siona ainga i toa mua ia wale va ulu ia va pe foi ia ainga manu le ua i faleta ia o le lona le ia o le fionga tielino mai vaiala ia amitu na i mai lano manu ia o le sunga na mai ale la sa mai nei sa formato family service i le hola scopa le lan to te le ani sul fale vai monga le sa iai ia ma to ye foi ma to i malo a samu le sunga la su swani le sunga te fono ma fatuma to te le o a foi o ma pa anga voi lo kolisi Samoa ia me sul tato no o vai ala le formato ma futa mare te lainga ia fonga mua lea maui a vaa vitale ma tu vai vaa vitale sa afaili ele man Samoa ia le matu te nei ma sunga mau fitiuta ia tu aitau paenga ia e masaniana i loi tanga tel suafa pinko ia ma to te wala nga tele mo o le uta alo tato i vai ala ia ma sunga ia ma ilo patau ia o to matia lino foi le sel futi ma to foi sel futi pa to le ati lino ia o tasi le fa ia onga tato ma Samoa ia o le la tamato ia umana nei taile ele a fo ele family service le ia e pe mo moni foi la nga fa tai telefon sa o tina ia me se na ionalo so ia ti lino tai o si panyani ia mtonina ia se tasi o alo le sunga le la via nei ma officially se tasi o mtanga luenga ia to tele ala le mamalo le tunu o le tanto malai le vaiala o lewa tele whaunga ina mo la kapi mantua tumu i vaiala mantua fo iwa wa ye o tanto malai le malisi pe o lewa tele tau fia maisi malai to whaunga la iuni la kapi ia nga ila tai tau misina ile mele il fatel malo ia ne te wa fa pe o le tele ta vale ia le ngata o fatel malo na ye tanto malai na il tatu malai le na iai ia te hafi fo iai ia wa whaunga mamalo le atu no i tatu stadium na iai mantua i lata ile fo ile sambi ia iai fo i teimi fia mawai se avanoa ia ngai fo iai mata ina tatu malai na alvaiala ia alo il temi nei alo manuia me uma tatu whalewai maunga ia me uma tatu whalewai maunga ia o le ngā fia ma le ngā whaatai ia le fo ua o mai ia le vai sa pele o le sunga ile ko mai ia pe wala Dr. Titi la messe tu pui mau ia o te akonto ina na o le tanga ruenga pia le iai ia o le ala wa pele no o imanyangi ia mo li folenga fa tai le kaisia e mese na yona ainga imanyangi ia mata mai lava e tanga lo sa fune ma patu valu ma sa maunga ia me se foi son fotu va vai fale ali o le tulanga le na sa tu mai foi ia so ma to no imanyangi
ia ona le o man to fo io so se sa ninga to le fo fa io ta o to finga le mo ta o po ave malu ai no e mau ai se so ia e fa pena le tum ia pa tia fo ia tu le mai o sunga le po mai e tia konto ina ona i tala na o me lo tupu le vai monga a tala fa ta io pia lo manuia me o malanga fa lo malo talai mutalo le fa fonga atu ia to tele lava tato mai i le fale vai maunga ia le na le mesiri a le wo atu foi le tato o wale melo ia le tamai lupo a mutalo momoli atu alo faanga to le foi tamai lupo i vai puna ia piona lava sio matu tamai malaina ia wa ese tu langa ne vai temi ia mutalo ia pewa wale ese malaya wanga ia ia Maota tele o ainga ia ono le anga i lumo soifuanga pe le o tato toi malaya tu loi oi vai ala malaya le o taua mutaro ia o tato malaya le na i vai ala o tato au soka ia vai puna ma to te le o fanga ia le malaya vai ala i lo ma paksa a tato malaya tele le ia pe o tato la kapia ia mo le terminei ia pe o le tulanga le na ona ole uti male kana fe ngole le ia ona ole foi fanga solo wa to titi uma le fale le o le soka ia le soka le i la piepa ia mana yo le la to fo i mele tele o nanga i le soka ia i nei tato fale vai monga ona o fai sina ma tele o tona mato ia male ole papita u ia le tona mato to le fo vane pa fonga ngala tunu ia mole awala fo i pas ia o matua e no pati tona mato ia fai ona le faita ia ona o le tele o pasi o ia pasi le fanga fa solo nai no ia ito ia no winga atumun pasi o ia pe o tulang i tato fa vai mo fa yo pasta milo vo le mota vai vase ia le tele o pasi vo ia pe o il taulang ia el tau fie el tau fie ia misi fo le pas ia no tata mai tau mes nama ele o fa te malo vo le tau vai mo ia pe tau le manga fa mo uma ina te le popole ia pe a fai misi le pasi a misi la pasi tona mai ia longo winga te la mai ia e o lua male tau no male fale ia wa la mona le vai mara fa ro malo ia te loa i tisi me te mana fala vilo mai tato fale vai monga ia lewa ready for a wa for ta fata tonanga tato titi sa mutalo tai to le foa le lo fatu lava e tele ia tato pokalame le fia fi ana tato fa pe no fai tato anga i tato pokalame ia malenga fa lo ia o te lo lewa tari foi ia to ina mo matua ia po mo fose manuia neva ia so mai tufanga le tato titi sa fa mon mutalo tai to le foa ia mo si ia tato tunu ia o le fanga solonga le ia il terminei ia o le tato promotion o ia o le top up le o le tato telefoni a titi sa mo nei luas fuluta la New Zealand po le luas fuluta la Australia e foi top up mai po Australia po New Zealand e la fo mai la tato telefoni titi sa mo nei pa pena foi le tulanga lo ia tato tupe foi le la fo that's for tupe ia foi ona la fo mai le luas futa la Australia pe silia tu ia fa pena foi ia le tato luas futa la New Zealand ia nanga va lo le tato se ile se fulu tato fa ilonga ta lima se lau e fulu tato fa ilonga ta lima se lau ia ele ngata manu malo ia Australia lima se lau ta la Australia a malo New Zealand lima se lau ta la New Zealand ai a malo fo ila ma le ngata le nei ile na mai el se le ni pe la fo mai ai le tato credit e manu malo fo ile lima se lau tala Samoa. O tato results la ia un faiona fa mawina mo si le fia le mamalo si o tato tunu ia o le tato sei Australia ia o nisio i lato o manu malo o nisio le mamalo le o nisio atunu ia o e to lua tato failonga to le fo to lua ia failonga ia wa ia i sui mamalo wa manu malo i le tato sei ia i le nevaiaso o le swafa o le wa manu malo o le sunga ia valasi ia o le numero le sa ala fo mai le tato wa to papina o le fitu iwa o no tolu o no tasi fitu iwa o no tolu o no tasi ia o le sisu mamalu o Christopher Tayao ia o le numero le ilunga o tato lisi
lima iwa o fa'o. Fitu lima iwa o fa'o. Lela wa manu malo 5 se lautala Australia. Ia wa lafi ma Christopher. Ia tai 5 se lautala Australia. A unu mero fo ia titu sao ia nei. Wa manu malo i le 5 se lautala Samoa. O le tato te i New Zealand. Ia le fo ia tō tasi ia sui le wa manu malo o le swafa o le wa manu malo o le sunga ia Mark tusinga ingoa. Mark tusinga ingoa ia o le numera le sa lafo mai ai le tato credit ni na o le fitu lua fa fitu fa ia o le wa manu malo ai i le 5 se lautala New Zealand ia o le sui fo ile ai le tato numera le titu Samoa le fo ila ua manu malo i le 5 se lautala Samoa. Ia mo le tatu seilena ia via leli me sivia le maua le vanoto le foa la ngai le na tatou man tu fo ile na tatou pa punu kini fiti Vanuatu fa solo isi atu ia o le ai maua le vanoa i tatu sei i vai asta tasi maranga fa loto le fo malo ia te no le sisi mena la nganga fa taila vai i le Atua ono nei foi famunyanga le foi tō mai foi se tū palapala wa foi whamunyanga nei a inga mule nei foi vai aso ia leua mato whanonglongo atu. Ia e tōru man malo e lua nei New Zealand, tasi New Zealand e lua ia mato i Australia. Ia e tōru tātou i Samoa, whapte tele mo lea au nanga mtalo, a leo tātou se e atu loa, i le tātou tūlanga masani foi pe eini swing o tātou krede masani, whamamoli mtalo. Whaptaito le foa. Ia o leo whanga solo pēr ia le tātou special lei e teimi nei mo le student sim. Mo i lantou ia le aonga wa lewa toi fo i aonga o le vai asu fo i le anto na etu nei ia na whamanatu ai ia le fast food tausanga. Fast food tausanga ia o le tātou university ia o le papa i ngala. Ia mantua fo i o tātou university le sa amata mai malifa. Ia tele fo i o teimi. Ia le na sifilo i papa i ngala. Ia le lawa i el tātou university fast food tausanga. Le lawa i el mātou whalauiloa le ngata i tātou university i le papa i ngala i vaivase. Ia pape na fo iso se aonga o le student sim. O le student sim lea, ia a pape whaonga ina. Lo iai mātou mea lofa lo i lunga. Ia iai mātou pantole na e vaino whaonga. Ia iai fo le uso pantole na iai sulu 5 tā la wha solo i pea. Ai manu malo ai ia e tele la mano ai mau al tele tika pai fo ile ai fa ngai mea onga tole fo o le vai te mo tele o a fo yo mea onga mana o mi fo ia ai ni vai ngai fiesta ile ai lunga ia le research i lunga o pena fai lan ia ta wala le le ia o le tato pantole so ani student sim ia mo fa na wa onga ia o le na fo ia ma fai ona e vili ai a whapio wai sau ai ngalo lau api po nisi o waenga pe so tai nisi o le wasenga. Ia e fitu ia aso le vai aso. Ia whaina vili fu ai le telefoni. E le pando ana ia whapio na po le lafo te autustusia. O le tāu ala le waenga le na ia e mawhai e ona ngā ia tātou. Ia e le tūlanga fulu whamama avenga mo alum whanau. Ia o tātou kwede masani o download level le Mighty South app. Ia na fuafua le iai, ia po fea le plan tala whiunga le lei. Ia mo oi, wa e tangata fo le fia na le vidi, e fo isi tangata na o le lafo fea tustusia. E fo isi na alpa wale mea le mata Facebook, ia manisi o wang, fo ia penga tawhailangi, ia e mawhai ana filifili ai lunga o le tātou le mai titi sao, le api le nai ai. Ia po le whaftu tasi lua tolu whaapi whai, ia na filifili ai, ia marangang whaalo alto fo. Malo, whaftai e leo whafunga tu foi le maru le tunu, ia o lea lavaro whapena ona anga i luma, ia lea tūlanga i tātou koe le masani. Tātou se e tātou Sky TV, whamamole leo fo? Whaftai i to le foa, ia tātou Sky TV, o leo a mata i tātou lakapi. Pi o lakapi e o e nei mantua foi e leo toi mamau foi i tātou fusuanga. Ia o tāua lau tātou Sky TV te mile nei. Ia whaftai ai leili o le whai ama pa uti munga. Pa uati munga nei le te. Ia o tātou Sky TV e se le manino lo iai.
ia o le fo ila na mata le tele o le malo le tunu o tātou tālonga le Super Bowl ila songfua ia le na malo ai le au Kansas City o le Chiefs ia nai mi po America ia lenta alo ma le 49ers ia pio le San Francisco ia o le to tele la malo le tunu na mata i le fali mata i le fali o ta ua le o le Sky TV to le fo ia ele ngata fo ita longa la kapi le fa solo temi le nei ia me se fo email o tutupu email o tutupu i le lalo langi ia e mafai ona mata i mai so ani fo i fa na wit ia ma to tele ia e mau fo se maninonga inisi o tato pokalame ia mo le fa na wa o nga malanga fa lo to le fo ana le va su wi batala lo tu mau pea ia o paunel company lima ono tau sanga e va su wi va ai fapi fo ole mena ia o te loa o le ai o mal termine le sui al fa numero le sui ale fa numero ia ole mal sui va tala ia pio le tulanga le leila ia tau sili mai ia isi ole tunu va mai la me wa tu ma we pel va sui va ta te pia ia se mena tupu tau sanga le ta siva va viva ia tu le lo to le po alimenta wa va sui va e tu ma pia tau pia malanga fa lo Yo tanu mai lava le lua fes fu mariva pe yo na lava lo tu mau e pelanga ngole lo fore titi sa o le tato tunu ia tanu mai recover mai tato le tele o temi fo isa va penana pupuanga fo tato tunu ma lo si mai fo el covid na tem ia fa wa mai tali tonu lava titi sa lava ia fa pena e mi a se temi o ia se fa ma venga fa pena pe el tato Sky TV fa tai do tato se atu tato GPS van mole foto Samoa? Whaftai tole po ole tulanga le na tau o tatu GPS ia pio ole mele mole anga ia tu ia ilunga le awala ia mal fa mama venga le mamalo le tunu ole tasi le nei vaenga so ani tele company ai me se tanga taito tas ia ole wa to tele ani sa malanga mai fa fole u fa tau ta vale nei ia la wa ita tu GPS to no mantu e lua matu tracker si ai o le tasi le na va ngala iti na lo ai po filmero anga ai ala o ita tu test camera le nai lunga e foi na si la ia e lo mai fo linga le uta vale ia fa po ia lu mo ta vale ia pi o tasi le va ngata ua e mo foi ai ona sefe mai ia tatu tangata e mi sa temi foi lo sa to da po sa no ta vale ia po wala la te fo ina le la vale malos ia e ale va no fo ile te wa fa ina wa to mo wa sta vale ale to mo wa so fo ma le lo tangata le ai fa fo ina ta vale ia e to la le na ve tangata le ai a ve ta vale na uia al mela le o le moyo ia ai la ve to i malis tangata la sa vale i lungo le wala ia pela manisio fa la vela fo le wa so ai le ta vale ali tangata la e malama ia pio fa pitau ia to le fo ia ma to wai o fo tuanga foi le ave mo tangata o si ainga to le fo ele foi no fi ia wa to mai nei ia ta sanga mai fa pe mai ia ma le ta to ainga wa maliu ia pai ala fai o la fai ia o se ta to ainga ia no ngata pena la ava mai se ele foi no fi to le fo ia ka ula GPS le ma le camera e mo foi na se fe wa na sa ia saule le vang foi na mai vile tu tangata na velta vale ia o tau ona fai mal fauta uta ia ole a foi to titi la vea ona o fai se na sa mananga fa lo to le po ia pio le tavale fo se tasi fo yo paanga fo le moto Samoa Viiga le tua de te mai tai la venda ia o la tu nesi si nei foi te mai tai Samoa sfuta usanga i senta vale ia o sifi me fo e au tangata foi o sa nofo ai le moto sine te mai tai ia atonu foi le fafunga mai ia le ua tala noa ia mutalo le ngā ne meo o kema foi nale me se tatu GPS ia ua papenan fa me foi le fa ngau le malia le ne foi ang fa pai dungo peng fai langi ia ono me lava le pe le te fetala ia le ofo pe tu langa foi nale o le fa tautala tato foi nale
i Samoa. Ia ale no fotu nei nei tangata e ona ia ta vale me whapena. Ia pio si whamanatu fuina le si to e sauno tasi amu taro tau o le tu nanga whamole. Whaftai tole fua, ia o le tasi le ta vale o le sa e foi se tasi o sole a mai se o tātu no ia fo i waipuna ma waiala ma lauli. Ia le nanga o ialan ta vale o i luma o le palemat. Ia o le tau whaila o tangata te tala le lokal ta vale ma nga i tono. Man tu whaila e leo i loa isi tangata. Te elu ma ta vale. O la ele GPS i tonu pia whapeo le iai. Ia pia na po e maua le kaima. Ia la e aluaranga o ia whapea ia le i loa. Awa te i fo le vai atu i lunga le upenga te whailangi o la e matamata te le mai. E po kango vaenga le ilunga e manchau se te whaupopo. E po nga vaenga hoi e le mawhai o na ki ta vale se ilunga o omi le e le vaenga le na e whai o na o omi vo i le ape e le tātou a pin vo i le e whai na ta i tutonu. Pato a ola ta vale. Pela o mea na e whai na tefe mai ai. Alu maa neia nao le luato se singa o i lau ta vale le GPS. La e alua e malmautino ai le iloa. O le mantua manino ale mela ina pele si 2 minutos. Ai mai wa tau no tu leo. Ia matangata ye no inga e feo lolo le momo e a Usain Bolt foi le tole fo il se lau mita mai. Ele momo e nga o ile malanga fa no tole fo. No mata to e lunga ide. Il kamikir vai mau ke lo ama wale. Il kamikir vai mau nga kaliang file me vale ka vale non ko inga. Ia okay lo. Kingo de ke. Kingo de ke ka miki mal vai mau multado. Ia o te lo ia nga tele patu manatu. Ia o le bo foi lo tavale. A lefso son ia tu de ke mo lo tavale. E pu me se ata tangata lo fai se tu langa matu ia se tavale se si lo paka ia o kafa. Ai mission termine o tele lima tang bale na i tato whale mai i Samoa. Ia, pertu langana o toi whapopo atuai. A tato se e atu whamamole lava, tu nei mati a tato se e atu tato atu pautupe. Whaftai, tato atu pautupe, ia o le foina o ai nisi la ule ta ua swafa. Isi foi e matani ai maltu langalo iai. Ia o le na mawale atu pautupe le mesa aiwa mawale tangata le sa avi. Ia e toi lo atu toi tongi i le pa o le mele sa ia le fanua le ainga ia e mo atu le vau e mawale atu pautupe. Ai pila o le mele tatu te iloa e whaingo fie ana pa u e sele le atu pautupe pe se i le tangata. Ai o le taua o le vaenga le nei. Ia o le tau whai a fo i lele o le sefe au tupe tono lau telefoni le atu pautupe le mai cash. O lo alo le vaenga le tato atu pautupe i le tūlanga fo le tato promotion ne whanga solo teimi nei. Mantua ala ko matupe i o teimi nei e maua nei le pōne nei. Ia le nā fo i whainwha o ngā tato atu pautupe le e tu tongi e lau cash power. Ia pe whai ai nei au whatau e nisi o whale o loa ia i tala whatai o pia maranga whalo ato le fo. Mana o lava, whaftai lava i lau talenga whonga mua ia pe o le atu pautupe lava lea. Ia se fitoso ni tele lava ia i tātou wai le loa ala vai ke i lava. Ia e peo tu langana lea te ia ang koe kangi lo leo ai oli ingiri. Ia peo le ia peo tu langana e au peana e lana to e repeat a finale lau talenga mutalo ono le taua. O le taua. Me whaina to e sauno tasi wha mole. Whaftai to le fua, wae o le tūlanga le na i alte mi po i le whai maitangata. E le tupu ai antea una mea. Mo i le. Duse kailo i no. Ai whanto ai lo al mawhitira. Mo le fitu afi o le maliu e whaitai au. Ia ai o manei e sa vali mai ai ngalo. Ia pele i loa. Ia e feo lolo la le ngalo lai tau loa. A le mela le o moi fo matua e le i loa po whena pa uai. Ia lono inga te fiu e taru sanga i tangata ia e le au tafa. Ia e le asi se tari mai. A whai fo e tari mai lono inga e maua le ato. Ia awa le eite te le ni tonu. Ia au tafi le wa inga e tere na o ais tangata to le fo. Mo e le. Ai me te gata atu tangata fo i le lava le manos. Ia e ke ia o oso le mai fantu ma fu marulu vo ia. Ia arengi ia se lengi ma le nei fanta wa ma e ku kongo telefon. Ma ia ko telefoni wa ke fa ku ale i lo la tupe no va ai le tangata i lungo le kema wa nga o ia ia tupe ali tangata
ke fio fa masino to le fo o mal ku spa ia ko ilunga ele ka ko mai o ia vea a bo ai fo mo le kanya ka ngoi to le fo ma ne fa fo nga le tunu e tau tala fo mala va wale fa fo nga ara ngo mo le mau le mele to le fo mo le tangata anga o ai tangi vo le so le makwa kangi a ka ilo le kangi do ku vo le wa vini mo ai pe o kala ku spa ia to le fo le kanya ka ngoi ara ngo le kamba re mo le ai na o malo wa fa lo ku ele lo ka ko le kamba le fa fa ai lo ko le kamba vo le lunga le ga we sel ko pe le ko tu pe ai ko tu yo fo ni ya tanga te nei ya ka no fai to le fo ya longo winga o al kuspa ya o le ko se fe ka ku ni ma no kuspa ya a ka ni fo ko e ke o so kwa ma lo fa vo ile le anga le ai la ka ko kemas ya ala nga mo ile o lo ala ya o ya e stili ale tu o no se le ni ko la pa ku pe e se fe ai ma nga fa lo ma do fafta tele lava fiu de o mam naman natu danga ya ta fa la wilo ma ya ta to fa lo a mese lava I fa le olo ma I plaza ya pia fa mone multado fafta I to le foa o le tato ofisa I fa le olo e te lu fa fo mai lo ale arrival le pito I luma li tu tau mtau na il tato ofisa I luma na ya en fa in pato sa sim card te fa tau foi sa telefoni ia ponisi o vai no le unanga e so swan tele mo tatou o ia tatou ofisa I vai tele vai mea ia mai se foi ia le tatou ofisa I le plaza ia le ofisa utule na ia to tele a nisi o fale ie pe ai maua I tala patai o pia ia na fai no mo tatou unanga tatou ofisa I sale longa I le marketi sale longa tatou ofisa utu ia I tatou Frankies I sale longa na tatou ofisa utu ya te le ana o fale o loe te wailo fale o lo vali ai le tatu saino titi sao na I lo le ya o naim pai o na ia te ai fatau so sim card fa nga ele le ya lo fa nga ino tatu o nanga na I lo le ia le mau lunga fo yo la unanga tatu kompania titi sao e so swani ile mamalo le tu no malanga fa lo faftai lava mai lua ya o mo le tau lunga le ta fatatanuanga ia paise tala tato lava hotel fa mon mutalo faftai to le foa o te afia tu le poles farile uma ne sulfai un le vaiaso e se ma wa foi lo to tele mamalo ne tu o mai au ta fo tato sui po tau le ofi ta tu kapa kai nai le lava hotel ia ole ufuanga na to tele ni se le tu o le ma ia ole fai ngo fio set up poile ale tatou faitani malo e fai o savili ia e so soani fo I le mamale na tunu o lo e fo tatou fifia nai le nai fai a stopi ia fatolo I lava e fai ona puk fo ia se fapoiponga o se tatou a fontanga I nai lava o tau ia e fai ona e ngai fo ia lo e fo tatou potu ma nei fo te mi avanoa e afi fo iai ia a papele o umal kisimasi umal tau sang fo ele mo se avanoa ya mana ia fa nga o February fa nga ia February ia fa wa missing the Valentine ia mana ia vola nga ia vo ina ile tato lavo tau ia e tu sa so uma ia mo wo fia o lo ia foi tato pa tai malo ia ta no tau pa solo fo talitonga mal tele o fa tai malo le fa nga ina tato company ti sa to le fo ia o to tele ale moli mawo mamalo le tunu ia mo moli mela nga fa tai o no le mawo lunga le au nanga ia wa tase ale vai nga taua e te anga I lo faiteni malo ia te mi foi le fia pu e ata ma la foi fa e va pe mai o matou le wa I faiteni malo por matou union le foi faiteni malo le almana ia la tapat ala sa o tatou internet ia ma so ani I le mamalo le tonu malanga fa lo malo te leo leo tata nu mai si ui el ta fatata nuanga leo fa fonga foi le mamalo le tonu ia le nganga fia mutalo e whaire leo tole fua e whai mafonga tau moli I le tamai tai il maota le sunga ia inu ia me se foi le whafonga anga le tunu ia mamoli atu lava le whaftai ma le Viiga e foi le tua ono le avanoa o le tato titi sao o whapena ana whamanatu mai pe se o tato atunu ia lana au nanga e me se foi ana mea lofa lo whapena ana tufa mai pe I le vai aso ma le vai aso ia batu leo se mato leo whatau vae e fina le mole 25 tai tele la onanga lo fa penanga mo lo talenga multalo
e lo fangia le atua, mo pelo malosi, foi lo tautua le tato tunu e era company malosi a titi sao, ia me se foi o ngalwenga o lo moni mawina pe lungo pengat whailangi, o le fue martoto o le whala vai maunga lo whapena na ngā lua e tono si o tato nu o le whato ia manu tele ia vai ala mo taa whapea foi mangiangi ia masia mato pito nu i vai puna ia ana nganga na tu atu neva noi lau talenga mutalo ia ana foi sino upu whamawai mai foi pa anga umar tato titi sauro whafunga atu ia mese foi tato whale vai maunga. Alo whaftai, ia manato lewa tapulalanga le wa o tui manoa, ia le fo wa longo le tila wale o piloa, ia e tato wa whaktoa fo i le ne fiafi la usunga le tapau pasina, ia la upionga to le foa, ia malo le tawa tai malo fo i le whasoa i le ne fiafi, ia o manato o tau nusi uyo tato pukalame, ia whaielo le whai masui o tato pulenga man kampani al titisao, toi momoni atu le ngā whaftai te le lava, whaieo si o tato tunu, ia matamai lava ia whai ngā ruenga le atua o au na le atua, ia lo whawhale le malu se o se whatawhai taulanga malo le ngā lulue, whaftai fo i nisi o whawhiangainga, ia sungai tau simta ngā ruenga, ia o le whai ngā ruenga, ia tutai fo i mai kāre si ai langalango mai tato kampani al titisao, ia to te leo tau le te na lako mai a se leni, ia o tato kweri Samoa nei, whape fo ia al mamalo ia o te o tato tunu, ia o sinastina, ta maamtina matua, o nisi fo ia o le mamalo le tunu o lo aitau malele, o i la tau fo ilea o lo saili ili manuia, ia tunu mamao, ia le ngata i Usila, Australia, po so se vaenga o le kelope, o lo tau tuai, se o tato tunu, ia o le ae mautinoa so se teimi ae te tala alfa malama, ma su alfa malama, ia ma manatua mai se o tato tunu i Samoa, ia o le whatinonga la le vaenga le timi le lafo mai e lau se leni ma mai fo le kredi. Ia ma mai fo se leni mo tato Sky TV, ia pio tasi lea fifianga tele, e momoni atua ia ngā whaaftai, e whai masui o tato pulenga, ia man kampania titi. Sa mato waswaso whai vai malu puenga. Ia e foi teime e le o se tāma se la vea, ia e te lo teime o tato promotion, ia e foi se teime wa se ewa sa mātou tala wa le tau tamali i lau tau whāpunganga, ia e poto ali tau tai e le ato atu le liwa waa, ia e patai le maleleo o le lau fionga tapa au whasina, lau fionga tole foa, ia e le tau senu atu langa o lisi tapa au e whaitau ielu tātou tu maloa ana, ia whai e le no whai le tu iana o ea, le tu iana vea malanga, ia mo le tfore ngā whaafitai le fionga tau sala, tau sunga eo e nuu, ia maua pelo lua manos, maua pele manos, tau tuai le atunu, ia le ngata i whaiva me tiute, e mai se foi nuu, mai kare sia mainga, ia whatamao inga ina pea o lua e le talai, ia poa e le tua, le maua tele, ia utupupuina whaafolo senga ula le tau wha, ma le whautanga, ia mai se aile tau tua ina i so se vaenga, i tātou pukalame le vaiaso, ma le vaiaso, ia le leo le vaiosina, manu e tele tātou pulenga le titi sao, ma le tātou kompani, ia e mo le tfoi wha mai senga i le fionga ia tielino, antona ina maia, ia va, ia e mesi foi la tu ainga, ia ona le wala upa ia le tua, ia i le fionga le tua le vau, Rupi Hicks va, ia le tina, ia o se tasi tō manu tātou vai maunga, mo le tfoi le wha mai senga, ia e mesi foi tu o le malo, ia le tausi o te lenga ia tavi veu a soa, ia i Brisbane, ia leo ma ua i o le vai aso nei fo ia na toi sauninga, ia mo le tfoi ia lo whaanga i so tātou ainga, ia e mesi foi tapo inga ia sa talo, ia o le o tua foi po le tausi, ia e foi o tātou tau ainga le whare vai maunga, ia o le lofa anga le mo ne te me fiaf tātou i fuar vai aso fauta da fo, ai ai nu, ia o le nei te mo ne fiafi whaso i foia. So i foia multalo. Sfuluma le 2 minute ua te ai nei le tu lai fitu i sini au se talia. Tātou po kalame na maltiti sal malosi, mori lava le wha malo, mal wha aftai mo o tō malava, o e olo lango ina le tātou titi sal, tātou sponsor lea ia wafo i le alu i luma o le tātou po kalame, wha aftai tele, o le tului lava o le pālene na ia inga i Samoa le numero titi sal,
o lau fo ina lango mai po kalame le Maota Samoa Viiga o le Atua ia me se fo il fetalainga ia multalo tātou te mafuta pea ia so sa taitasi whamanuia atu le Atua mo outou fai fo ua le manuia le neva iaso ia ua le se le mo manivaa whamea launga le stoina maua fo iso fesoasoani ina iou ainga i Samoa ia mai ka mai se Viiga o le Atua mo le atoelo whaanga le fetalainga ia multalo le tausi ma le ainga li ia me se po i le pulenga titisea ia mapaanga malava titisea. Ulu maleono minute ua te ai nei lei tu lai fitu i sidi au se tālia. Ma lo lava le mafuta mai le mamalo se tātou atunu au whātālia fo i le so tai mai al whetalainga i amolio o ia wā fo i tātou por kalame māsani ia ai whamalo atu lava ia te oto. Ia matoi whamanatu atu tātou ticket. Tātou ticket o tātou pol ia tātou umai nei sili Australia. Me le pone whapea fōi ma kuingi selani, ia tasi lava no whaanga leo whaatawai tātou tickets na o nei lava i le Maota Samoa Viiga o le Atua e wala au atuai tātou ticket ia ai o le anganga mawalunga, ia ma le whaalo alo tele, ia o atu le umal masina fōu ia wale la umal ngai masinga, umal masina fōu ia mati, ia ua mai o na tutongi tātou ticket,
whamaupopo ia matuuina atu loa i le mafutanga New Zealand pe o latou whamoemoe na malaulia mai ai pa anga uma le Maota Samoa Viiga o le Atua mai Queensland se ia pa ia lava laulo Melbourne mai se foi o Hawaii i Amerika ia o to tele foi o latou o lo New Zealand ia o to tele la latou ia i New Zealand o lea te vava ai atu lava i lo pe le hango mai me le vala awatu ia fa kwai lo fo ia le hango le ia sawa wat awale sa tike o le mea le mau e mafi ai le ia tatou Samoa e tu lava le minute mulimuli ia al minute mulimuli na ia tele me mawai tangatu o le sa tike to tangatu o le stupe ia pe sa ulol fara vela ve ia tu pe angalo a tu le mele sa mana ia ia ai malo lava ia o le fai mai ia se o pele ia mau salafa e va ku sanga ticket ai mau e ka kaunga e fa ngoi ka ke o tau te o le Io bone andia vanoa e tato te mafuta. Gale weekend lava lea la tato woi fo i tafa fawai fai fo i lea vanoa ma to le fo ma vanoa e asi koi fo i ngai e waleva ka kele koi whenua. O i whi tato te loa i tonu lava member tato Maota Samoa Viiga le tua e tato ia e po te lava whenua lunga a pio i la tato mafuta i se temi mua tato mafuta whaatasi e fo i male tato HRPP mai ai Samoa ia e whaila wasina tō tere o tato vāanga whauwhai e rā whio mai matala mai au tato while nei Australia ia whapena whi tato o New Zealand me sa tato o New Zealand ia e mana ia fo i ni ma whaasua fo i male sunga fo ia lina sume nei a enu ia tau whaiula me kingi leo pepe. E whai lava nei a to le fua. E ia le tangata whena le ngal lango lava i lau tutulo. Ioi. Mana mea le fatu. Ioi. E whai e se ina o whetu lea. Ma ne te le lau whaasoa. Ia le lana o whapea la konga whonga lunga. Pio se mea whena o se whiau tau o tau mea to le fua. I rea o ngā lea mea whapea mai o le Maota Samoa o la pokalame lea. Ia le la masi i tato Maota Samoa. Ia langa maulunga lava tato te wheiloa i ai. La ngai whinga tāwhu le tau alo tato whea ngai ma tato sabalinga alo whaine i le ala le whamoe. Ia le la whai whamoe New Zealand. Ia la tato a ngai ai. La tato mafuta tu foi matina, matamama atua lo whapenana iai ato lato nganga. E pui le tato whaavai, ma toi whaafoi Samoa i le tūnanga i le ngate le mamalu, ia ar toa while mu, i pēna saunua le whiona te te lei nu. Ioi. Ia, moni ma whaapaoni, whaafitai to le afoa, whaafitai lava o tau whaiula me kingi le au pepe to le afoa, e le ai se whaamoe le misi e tau whaiula me kingi le au pepe. O isi foi tatou lango ia isi whaamoe ua mai, o isi whaamoe ua lea mai. O lea lava o te whaasoasoaina le lei, e lea whaaina lea ia te au to le foa. Wa o tatou i o ene i o au tae au whai mai ei le tala. Ai o le mea lava lea whaapea mai o lau porkalame lea, ai e ki, melesi mea ki ngalo ufofonga e whaafeiloa i atu. Ai pwefo le fōlinga mai e le kea, e le pole mai. E ia te au la ia o te ave e sea fi le mū lava mala ulisi. E le mana o mia ni tangata e le tōlo na loto e lango. Tātou uma lava lea tātou te nei Australia, New Zealand, ma Amerika, ma o le tātou ngaluenga o le foai o le tupe. Ia o ina e tau atua i tātou lango. A o Samoa lai whea ngai fo i lātou e le ngata fo i tāpena ina o tupe a whea ngai lātou ma upu. Ia o le Maota Samoa i le whionga le tapau whaasina ma lau tangata. Ia nātou te sila fia. Wa matua whaaleanga ma ua i lunga upenga te whailangi. Isea tautua upu. Le vato le upu. Whai ma ua ma tau fofonga. Whaaleo le upu. Upu moni.
mea moni man fa maoni e wa ka ko le malo si fa leon upu moni man fa maoni se wa malo mai la ban mea kala pelo le o le mea la dia ia tato nga lu e tato pokalam ia ona ole te fa no na mato wai nei Australia penga le fa fetai la va ya wele pesmef ma le fale tua ia tasil la to lau ia ni si foi pa anga pe Paula fa tai veta arona ia fa tai fo ia o to ngori ku aku o laptop la ia uma lava to suafa mai ma tadia foi de ele so tai mai fo ia na yo to inga o Wellington yo te de ele e wete va no na le to a mata na ale la le ia le o te fia ba ai to tele o te mama tua ia matina matua le mato te fa so no telefone te fia ba ai tonu lava ia va te lo poi te fa so ai no mana ia le tato militino fatas ia wa vea foi le na venga foi por fa foi na foi le chapi na me soy se o royas o ma pa fa ko fa la vela fa mai royas ai no o ke manao ini leo e fa foi mai o malai va le pe yo la vai o e roy ke le manga ngi leo le anga leo ka ke va o lima ale kai mialia ia ka fia ula vale ya ngofo menga nyusi matodia o le fa mai tina taia na mai tato te fitawi nai lunga akilani ya finale ai no to le fo ia le nganga le nei ia matodia foi e atu role moto Samoa inga le tua no fo fatas ele ngata tato maftanga mo le vang fa fai le chapipi au o le ai e fuina le no to le fo i pa anga uma le tato moto Samoa inga le tua e foi me fa pito foi la fai fo mo la to ia ta o pa anga moto e se la fa no e se pa anga ai no ne la tato va vai ne o i foi la e fai tato fu la nga tele foi tato anga i mo tato po kalami e le lao le lelia i o manatu ai al te mo foi le ale amita foi il tato moto Samoa inga le tua e malefionga le tete sili i to tonu au kilan e tu nanga nei no e si mto dia o le taimi le to e maua ia o tu nanga finale ia oni malo le fit ia malo i le memoni o le tato fata singa te le meio for malefionga tete sili o la fala widoa mai a te tato ia ai mesi foi o tato i tato te fia lango e na ia le tato vanga fai ia toi fa fo i lava Samoa i lona le leisa iai por tu nanga sili na taua o te lone la bili o le tamalo ia mulio wa te fa mai malo ia a te le vili la ia mulio ke le loa ia la uli Charles tau fete la uli Charles tau fete pe lango il HRPP pe lango i le foi i le fasa fai mai ia lona fina ngalo ai no pe ia walu e lo kingo ia molo sila fia la uli Charles taufte aso luas forma leono o te sema ia o ina na sawa i tole fo malau shake ia mata mai ai lo ina tau sanga le na te nei ke le kalai fai mai o la po ma le mea la le o fatino atu ai tau sanga nei lua fe lua sumalfa se ko va ai mai ai o ko ia ko ke fai o kala ko ke loko leanga o ai ngu e ma fai ngala po e ma fai foi o nga pae sa amata mai por kala me ai nu e pae ale na la po kele me ai le loko le al me le wai kele ko fai kio fa mai le loko leanga ia kia ia le la ko fa pae ko fai mai foi la ko kala po ko kala ko ke loa fai uma loko nanga ke le loko lea ko ke le manga o lo pae ko ke lo la po ko loko leanga lo la po ia le ko fa pae le ala skala le la ko fa mai kia lua fa le la ko fa pae le la ko foi ia ko el menga o sawai mala makango lo golanga le ala skala o ko ia ko ke loko leanga i pea ia kala kule ia o ela la u di Charles ka feke ia fai e ka fa ke kenge mai kia ia I'm not available
Ia o te telefone. Pena le inu. Ia o le tūlanga nā e tau maieri tātou savaringa le anu. E le whaingo whir tātou savaringa roi nei. Tātou o malava i tātou tausi le. Sao tene mana e kau aku le sikwe nai lungo. Ki manga e whailoa wai. Le si mea le la soko le foa. Le la whapea mai wo malaya. Langa o ka ngaka ngei. O ka ngaka i popoko i pepelo. O ka ngaka i milo upu. E mango malo i kele upu. Ia, kau sila mai la ia ai ngulea. Ai nguwale ngai. Po la ua fionga i linga noa. Ia po la ua fionga fo ia poni puao. Ia o le fionga fo ia samala upu. Sila mai la ia pe le atu langa la ko fai mai ai fo ia kia ngai fo i kausa. Ai oko, ai ngu e poko e ola. Poko style. Dengan masang ia. Ya se vala o pier ka ko malo. Ne o te fina le o te manatu da vole fa fonga le maru le tunu. Ia mo savaringa ia inu. Ta to ia savari sa o dumpe no fa ia tunu le fionga te sili nei. E tonu me fa vai ai pe mata tanoa le nganga o le fina le tu fa nganga ia ma le tu faltino. O maranga idum. Ai sa wala o kala le ko le fo. Ta nga idum o tu na ia o pe na fa me le fionga te sili nei le sit me tawa. O fa mo furtato te mi ai. O le ngona lava na tangata ia o la mai tangata ia le tuleanga. Ia a tonu whanau min tangata le tuleanga. Ale meia, tātou wāi por tātou anga i duma. Wa umuto fia lava, pa wan mea whamele whiona te sili tāua o le ola. Maua le ola, me sili na, o le ola, whatonua i uma me uma. Eo tātonu pēr lopi ni mai le, tātou maro, anua. Ia, wale lei. Ai pe wa ka woso e se foi le me o kau ka linga lava o le ula lea nga kau kala mai foi a kia. Ana mele ave don ba lua ma de. O manga ave nga ki manga fa longo mai o kala wala nga esel mela mi bilo mai ia nga sidi ia kar sa o nga. Awa lava nga iula se sia en u. Ya o tātou ia. Se le kaudier ke lo ko mengi e kaudier fa kau ka ko ticket. A e alofa ia papastui fa kau ticket. A e alofa i laufa i pule fa kau ticket. Ia ka ko lava ia mo Samoa ingo le atua lo tau talai au kilani. Ua umala tau ticket. Paule mea lai fa ia au kilani o lau fa mau popo. Ia o tātou ia le le ala watolu ia salafa ia le afo ia tātou no fo le tātou laulau lo navadu. Ia lo ingo le tos fululua tātou laulau ia le te le lava le tātou taimi. Ia nai mala awa tuai mal whaaloalo i paanga mal Maota Samoa ingo le atua pe te malanga pe te le malanga. Maua le avanoa i te fisoasoani mai ai. Ia au whasauni atu le au malanga o le au malanga. Tangata umalava malanga atu i sini o mātou umalava na mal whaatali mai a New Zealand. Tātou umalava na e whai tātou tala i New Zealand pe atau nuu atu Maota Samoa ingo le atua. Fionga le tapau whaasina malo nei tangata tanuai lea ua mafuta mai le whetalainga i a Morio. Ia a o le whetalainga fo i a se umanu. Andrew Mowe ti lunga le tātou wala ata. Le anganga whaaloalo e whaafeiloa i lau whetalainga i lau fionga i le li i whai pisinisi tau taavale. Malo le soifua manuia. Malo le fo lauilangi maa. Ia malo fo i le tautua i le atunu. Tawata i fo i le ne ia sopa i o le ali. Morio. Tata alofa tu le nei i tu la le fiafi i le nganga maulalo ma le nganga pa i o le tua to le foa. Fo io o fionga i nu i le lua sa se e lua. Ia o te fata alofa tu fo i le nganga maulalo i le pa ia ma le mamalu si tātou o tunu. Ia o lo maua mai le tātou fatal tanoanga le nei a fiafi. Te māma tina mātua i tupu mai e o Samoa. Ia, tainane fo le whanau la Haiti, o lo maua mai le tātou whaasoa le nea fiafi tu e fia laulangi. Ia o te whatalo wha atu le suafa malo le atua. Ia, malo le soifua to le fua mai nunga, malo le tau ata i tiu te mawhai mo le nea so to le fua. Malo le soifua. Malo lava, o le ua whaafonga fo le maru le tunu, ia le ua mariu mai, lau talenga se manu lunga le tātou pokalame. Ia wa fo i tūlanga masani, tu sa fo i tūlanga i tūlanga wha pisnisi o do whapenau na
fia ai ia lau talenga se manu ia wa foi lo sosoani le sio tātou atu. No, ia wa mai pisinisi ia se manu whaafonga le maro le tunu. Ia, haftai olo solonga le lava mea uma i le anga le leima le alofa o le tua. Ia matua foi o me whapene o isi vai aso ua pisi, o isi foi vai aso ua whale pisi. Ia, e whapena lava le alunga o le olanga, matulanga foi ngā luenga business. Ai olo solonga le lei mea uma to le afoa. I le anga le o le tua. Wa le fina le mai taupea e whaima e mariu mai nei i sini au se tālia nei. Ia ono tūlanga fina le o le fina o le watu o ta avale watu nai me pone na ave lo le o ia wa mele nei. Ia wa e se whea tūlanga le whaaleanganga mai fui o i au ta avale. Pai mei e lengi au ka avale o ka avale a. Ia o le kesa we wako ka avale e whai mai a pelawo mai nge avingi lako ka avale. Ia o le ase mea vina wa menei. Before mai o lana vetinga nue oia. Ya lana ai Julia tor va ngale ya oi. Wa fa mun se ngai no o le wo. Yo le ai Julia. Am ia foi o na lo si vai luma ai Julia mai nei tanga tai oi. Mo dio. Ele o tulanga la na o se fona le tau te le fo. E ai lava tanga le pola e motu mai tu e ola fatasi lava titania ma saito. Mo ine de. Ia au tulanga foi le wa vea foi le nei vai tau. Le tato fina wina le tato fina unga le fai mana wuri. Ia pela wa nga i mai e faleanga ia au tulanga o tau pisinisi tulanga foi tau ngaruenga ma fai mai nei famatalanga e. E o nia ta ba. Le no fa ngolongo le le o foi maka i fale le ai lau nei le au ki le ai kangaka yo kangaka kongwanga ia au tanga e le tai na mafia nga yo matua ma ai lau be ko ai kangaka e le tai e le me fai on fa tu sa lia lima sene ile afeta la pol milion e o tama ia on ma kwa fi o le la wasa fe fi o la kama kikira le fai nei po talame le o le tautai. O te whai noanga lalang po kalame o le tautai tau whaasese. Ma le tau whaaleanga. E leo se tautai lae. O le tautai tau whaasese, tau whaavalea, tau whaaleanga. Wafo i o le mele fai kamakiki lea. Se wanga i mumua le lile. Mele ne fai nge kamakiki lea. Me se ala pala i ka upule asa mwilu. I le keis le tua ina le ala. O langa mele ne fai nei. Ua matua tau whavalea, tau whaasese, le mamalu le tunu o Samoa. Ioe. Misleading the public. It's an offense. It's an offense na mea nga whai. O le sotu la fono le mea le i leo pi o le whai. Leo mea tengi nei. O le tau matawhai le mislead le public tangata. E whaasao ma whaasese ei ma whauwhanga tangata. Ini whauwhanga pe pelo, mani moni mau pe pelo. Te taimita anga i moni mau i moni anga ia wa fia ia i sunga fpole ai. Ai, e a mata tu lava lau tala tamai titi lea. Tamai titi lea lau lango lea lau wasa. O le li tonu a lea lena mai e lungan moni mau samwenu. Ma sau tau whaasese atoa le lalo langi atoa. A lewa mau ai fole ata. E pe pelo ma o le mea na fau. Lewa maua. Lewa kako iloa le mea lewa pupu. Lewa maua, o malewa ainga lea. Lewa maua Samuel. O le huka. Ia lewa maua ako le si prop. Le loose head la lewa maua. Koe ala tai head. Maua roko kolu vale le front row le. Tungu ngau la le ngai tikalam. O le winga lo whamatalanga to le fo le tangata ia. Le wali i e kōlua. Le li i leo pi o le ala wasa. Ka me kiki le ala wasa. O le mako ala wasa. Kala ngoa me lang por kalame fia kama e fia. E ofo i pe angangu. Ele ilo e sili pe asau nge a. O pia o langa present tense. Langa past tense. Wale ilo. Ele ilo whao ngā le tenses. Ake ilo a kwa kala ngoa mo ka me kiki mako ala wasa o leo langa. Palasi aku le lisi e li inga o sabea. E kangaka e li po ngā ivinga. He is a convicted criminal. Mole mele tangata wa wha maonia le soli tula fono to Maonia la. Ale ala mele whaingi.
they were misleading the public massively. It's a criminal offense here. We are. They're committing a crime. Their crime is misleading the Samoan people overseas, in New Zealand and everywhere around the world. Nena ling fai le wi. Ya te ui to le fo. E te le lava le fa ino le o company o le Blue TV ma company le fenga le ngasa ve tu la fono. Ma o te tonu fo. E uma lo le case le ni. Anga I melo anga ia le. Se su te le lava le puli. Mai o te fat foi to le fo o encouraging ia o fa malosi ala le puli. O te lango ina na ia. I se su e fai ana I company ia. Company platforms ia. Le wadi ia. Wa la to ia le wa se ina ato le malu le tunu. Ia o mai e fa uma tatu fina ngale fai. O la ulu I foi la le va kule wadi ia. Kama kiki le la wasa le pi o male le sabia. E o Samoa e o defendi Samuel. Fai o falungo mai. O Samoa. O defend Sam lenga lua. Defend mo mo Sam lenga fai mai mo. Lala me ke lua munga New Zealand ma faleanga leo. Leo faleanga na I malu le malu. Talo fai na I leo. To le fo mai nu. Wallo pala walai na leo ma le fionga le minsta leo. I fainga tangata nei to le fo. Le wali I ko lua. Kame kiki la wasa le maka I fale ai lau mei. Kame kiki leo pi. Pe fai falongo mai. Alu I Samoa. Ma le leo sabea. O I Samoa. Ave lo fa monga malua kalanga fa sala lau ia so uma. O la defense Samuel. O defense Samuel malua e fai lo kala. Ma finga e sa mo Samuel. Ngala ve ki lo finga mo fai mai. E sa mo Samuel. O la Samoa. Pe a yengi lo faku. O le lui nga amori om ko le fo le wa ba ki au lu. Le anga ua lua lo pala. Walai le sunga la le pule le fai pule. I lua kuwa inga. I kou kuwa inga leanga. Ma lua tau fa se misleading the public. Tupu mai e Samoa. Ua lua tau fa valea. Tau fa valea le nei moni mau petelo. Io e to le fo. Pe yo le tulanga na wa le se watu o tu tai wa tele wa fo ile sanoanga po de tlenga foi molio ia wa foi le fa mana maina jo tatu tu no ia pe yo le fisili na watu level tulanga le business ia le fo wa vai atu wa vea ia le business le te fia mai ma failonga venga le watu ia ta vale e fa penano mo modi fa le ta vale o I Samoa ale wo fa le hanga I fo oi tu sa fo matulanga e le nyo ta vale ia ai le ni la to business o le finga venga I lalo mana fu I dalo o fa malu lalo o nei tamari I fu e o ngai a di ki o ia finga venga ai pe tu langa na ma fu na e fu se manatu ia do fa fo ku le maru le tunu ia le wa tu sa o mai lava de fu ia ia no vinga la lo sanuanga por of telenga se manu a fai la e tali tonu la ua e moni Samuel longo vinga te tau na o Samoa le sulusfu talo taya e la se te falo te le metu langa le moni o famole o le winga tonu lava ngato le foa o le winga o le mele o tal no tuai wa fo le wali ia lena fai tau fale anga mata ma fai fa mo il moli mau Samuel o la ua foi la le ai fi nau fai mai e sa o moli mau Samuel ma fa vale ai le tunu mislead tangata o Samoa o matua to tele tangata o tal tonu ia I mea le wali ia o le winga la na le te fai atu to le foa ta pena e o I Samoa e o malafa mo monga uma ia na pisa lungo la por kalami e ave mo e defense Samuel tutulungo le famasingonga mo e ave la moli mau leo ale ma fai la ona tutongi o la pasese vala au mai atia ula au tutongi o te ofa vala ofa le la batu le wali o te tutongi la pasese o Samoa pe ai ni fatu
Awa ia te to le fo. Fala vena venga fa kula umei. E po kala mele o tau tai tau faleanga. Mo ina de. Wa fu le o tau tai ai. Al fai vale o lau mei. O le tau tai tunga tunga. Wa fu le o le fai vale lau mei o tunga tunga. E te alo tunga tunga lau mei. Le la ma fu le pese fale le lau mei faianga. Le fa pea. Lau mei faianga fa susu si au tama. E mantua lau e lewa sui e le li le upo le pese. O le lau mei faianga fa susu si au tama. Au lau mei faianga fa susu si au tei. Wa fo i wole te fa susu lau mei lan tama. O te fa susu lau mei lo si au tei. O le winga la tala to le foi tangata nei. Mo le mea le tau whaleanga le na whai le wari. Alan me le ui. O le wā makang whakangisi. Kusa lai whakangisi I kua. Alai whi ngau mai luma, whai le mako e, ma whai mela kau kala I luma. Alai o whakangisi iskanga kai kua. Whai mai ka alu whai ala auli. Ka alu whai ala auli la so. Ia, kusa, o le mea nga le kupu. Kusa lai whakangisi kua, la wai lol me le kupu. Ai au mai luma le papri, I lato pokalame. E mai lava I fōlinga pe pelo ma tau whaavalea pe tangata, ma tau mwhai whai whinau. E mo ili mele whinau wai. Mo I te rei. Mo leo. Ai, ole matu wā ma tau la me whau au e sau noa mo leo o wha mo le mole. O lau wha matalanga wa whtangi si whapea o la auri le la so. E kusa le mea ngā le wa kupu, o lai whikangi si kua. Lono winga na mo leo o na matua whaia ma le mautinoa e pepelo le mele tua inai le ala. E o lele mo le la auri le nga o commemorate le wa. A le wa whakangi sia, no winga matua I roa le la vai nei por kalame e pepelo le mo le maua sam le na whau. To le fōa. O le mele te fia tala noa tuaita inu e sao. O le wala tu lo taimil nei. O le wailo le wali ia pepelo le mo le mau. A wale mwhainao e sei mani mea lea, ona aisea, wa mama. Ua mama e to admit. They are very embarrassed to admit. Oi sorry. Le lato pepelo le wa maua. Mo I te rei. Tu sala le mele ye, wa mama vele le whai kanko o mai whai mai ia. Whamali aku sa mo mako se se. O mako kua inga whai ale ala se se uma. Whamalu lu aku sa mo. Wa le mwhai. Aisea, o ke lele lua langa lako elia. O I te rei. Wa eli le lua. O le mwhai koe whepunga mai whafu. Ke lola me kupu ko le fua. E koe kangu whakase koe uma ma le wali ia. Ma lia la. Kapani al Blue TV ma le Radio Samoa. Leila ukala mo ia to le fua. Mo I te rei. E te lele a fianga o company he lua. Blue TV ma le Radio Samoa. And I'm warning their bosses. I'm warning the owners of these companies. They better face up and apologize to the public of Samoa for misleading the public and spreading false information. Boy. Misleading the public and spreading false information. If I have lea nei o tatu tangata. Boy. Ma lia la. Lea lau wa ai ei. Lewa maua le huka. Maua aku le si prop. Lea fo wai lunga o penta whailangi lewa o whaalongo fo I le tala. I lunga wai moso oi ma o penta whailangi. To le fo mai nu. Lewa maua atu. Lewa loka atu teine leo mari. Teine lea na whapea Sam Sala to lua. Oi sorry. Lewa loka. Lewa maua leo. Wal tasina tamaita e taua tele melea. Taua tele. Lewa maua mari wa loka mari. Toi lava la le pasika ma le sifi le maua. O lele maua tu pasika to le fo mai nu. Mo I te rei. E ponga palpa o le pasita. O te manatu, o le pasika. Lainga ngā se me oi vai tele le whale o lau. Ia, o te loa. A mai ale whina le tūlanga le ene le whatautonga le ene le whamsinunga. Ia no tātou tau sanga rona ia lea I le pasika. Al te mineira. A ulu kia fus pasika o la lava fifi le mu. Ia si tātou wawa ai. Ok, loa. Ok, loa tole pol pasika o te minei. O tole tring pasika o le ini pao. Po fese mela wa kangu wai po ngā ai. Ai la wi ata tonunga to for my own personal opinion.
e le se pasika. O se tala foi na fatu. Tala foi na fatu tala lea. Ai le se pasika. Ioe. Awa foi me la no fatu, awa tala no ina pasika. Ona se imo wole wole i le ngai le mawhai e pasika n tau tala mai. A pasika i le ventau tala mai ngale uula. A mo wole wole i le po ai na e sau foi pasika i foi sana mo li mau. E mo li mau vina i le wole ia. Longo vinga. A va pe pa o mai sala le wole ia mo li o pe se me ole o se futau sanga. Longo vinga toi fa popo toi man pasika. Disi di matau sanga. Pia le mele te fetu ni te minei. Ono tatu whamsinonga le whai la sodua sifuru. Ia, a lea wa mai sa o lava ia lausa noanga. E tu sai fo i male tu langa wa a fia i fua oi ma whaaleanga fua o business. Wa e te tau lava fo ia whinale na kiria nā mea. Wa nanga leo wha amasiasi oi wha mai o e ringi au ka vale. Ia, e te lei whai atu o ngi au ka vale na whai atu o tā vale o business. Le ave maturanga, ana wo pe whaaleanga i oi. Ia le ala ua mawalewa noi ate o e te whaamanu na maina le mele lato te whaasalau pia i le ao ma le pō. Ioi, pero tūnanga nai mafuaina o whatanga ia lau talenga. E te sau noa sao lava au whaafunga mai. Nangon mele le whairvanga lea e le lei mo le whaafunga anga na le atunu. O le lato te taita i se le atunu i whamatananga se. Le i whaia le whamsinonga. A le lava wa halu lato tala inga i le atunu. A mai nei la le whai unga whamsinonga le la whai nei e whina le e pepelo o ma mei na whai mai le li o sam. Nonga winga o le atunu o le a ngai nei leo wa peye wa le tunu wina whamsinonga. Pei na le mena e tā ua te le mele wa e sau noai. E wa le vana tā tia whamsinonga e le te tauna tala noai. Lima whamsinonga rau i te mina tu e lo Samuelu te tonu ma ave e leo le Samuelu. Te mina tau whaamuta lo lato mele e whai. Anonga vinga, o leo mo lato tu ua i whai ai tu lau i mawhawhaunga rea tunu. Nongo ingo le ale unga whai mai o le whape umatanga te se le unga. Talu waile wali i lea, o mea tonu ana mafuaina o tala lewa noa. E te whitalai e se manu, au whaafunga le maru rea tunu. Ia. Nongo winga nai ta tauna mo lia tangata ne asema. O le tala sa o lava natu le foa. E te tauna mo lia ia le li leo pio. Vai atu sua whaasiata, le li leo pio. Ma le li leo Harrington. Sabea. Ia te au ia. Te le lava le afianga o le wali ia tu la fono. Mo ene le. Te au i Samoa. Ona o le mele te whatu ai. Misleading the public. And misleading misleading the public with false information and a false witness. Te lele afianga o le wali i tulafono la uia titilu. Te le fo le afianga. O fale whaasalalau ia, o platforms ia. Lea lava e watu lau lui, mai se foi le lileo sa vea. E to le forma whafonga anga sa mo akala ngoa mai ngir kangaka. Se ua peo le lo ia. O peo kama vele le ngā alu kuru mo le kōtu ma ti wheni mo mua se kangaka i kongo le kōtu. O peo se lo ia sori. O lea la e wako ila ului. Fia lo ia. Ma whaali melonga poko lunga lang pokalami. O sol wa lele malu i Samoa. Alu ti wheni san. Mo irere. Wa le fi ngau mai whamea sao san. O le mea lang alu kwhekoi. E o i Samoa, e o i whai le keisa san. Mo e avingi la kupe lele so e kupe solo mai e kau kongelo ia le kau kasu e solo in kupe a le vaenga le. O e avingi la kupe. Wa le wali ia ia ko lua le fai an mele kau fa vale o le kungu. Mo kai mira ngi ko le foa. Kusa lai fe a kai mai luma fai melame, ala fa ka ni sikua. Kusa lai fai e fai e fa sa wea mai ama fa ma oa. Ko ye. Ia la uma kwa ke le la vale afianga le wa mama. Mo ine. Uma kwa mama ke mingi to le foa. Mo dio. O le kamikiki fa la le o foio, o pio. A fai o ngai o stangata fa sala lau. E ata mai ma le leilo na mafau. Tata tau lava ona tano si aki le moli maule al tama le o foio. Samuel. Ai le mai e lunga le e.
wa leo te lele afianga o lato platform i le fasa salalawina ma fasi se ai ma fau ngo tangata ma su e ino le amiton fasi se su engo le amiton il por kalame le leo te fai ngo ino le tau tai tau fa balea ma tau fa leanga o le ngo sa o la manga por kalame le mo ine le ma por kalame le lilo sabea kasi nga por kalame kau fa balea ko kau fa leanga le ye mo ine le o le taimi lava ngā mai lunga Samuel lunga le media. Taimi fo ile na amata le vesi a tātou. Mo ine te. Masala to le foa a tātou toi o i tua le amatanga le tā upul nei. Le laman sauno manino la auliana sauno anga i lunga le. E whakasa. Mo ine te. Sauno manino lava la auli lunga le e whakasa TV. Pata o ele no Samuel. Mo ine te. Ile taimi na amata mai le mele nei. Au le taimi lea, wa uma su enga leo, wa uma ona fai ei leo, matali ei leo. Ele fa maonia me nei, wa lento e fa matala e la au. Au le amatanga o le menei tupola. Tapuala. Na sau le tama ia te au. O le moli mauola. O le moli mau, o le eyewitness. Na sau ia te au. E vai upo ane la au. Wa batu le ala le fanga yo na lima o le afa o le oti a te a Samoa. O ta ti o le afa o le oti a te a. O sau sen. Nga uma le vai asunga. Uma le vai asunga. A o le si vai aso le skofi. O le ya uma aso. A te le ta u aso. Se vai taimi leo le. O fai unga yu lai se tema. Uma le interview le la uli na ta o le ngo sen. Le si lo vai aso. Punga pulo markama leo e foi ai lau mei. A mai lo lunga Samuel. Vai mo mai to le fo. A mai lo lunga Samuel. Ma fa valea e lo le atu. Na uma na mai lunga Samuel fa valea le atu pe vai aso le vai aso na vai. Ai mau lo mal leo le la audio lio. Le leo len fai ale so enga la audio. Mo ide Fa long me for le fo le fam tala le sequence of events. Le meta o le Hamilton. Nga mau ale leo nga li o mo li leo. Te tonu lava tribunal la leo. Le na fa te ai. Punga mai lo mala auli lunga. Samoa te puala. Na mai Samuel mo pule ai. Ta u lo le no pule ai. To ata u le swafa pule ai. Nga mau o lio. Ka ulo maskama pule ai. Mo ma telefon mo tangata. Se mo tangata ta mai. E fiu lava tangata pe pelo e camisol. Alai lo le e kwa pelo. O inga laf ko ka o le ngoskama pule ai. O interview mo elu ele ka uf pule ai. Le lo ka ui ingo mau ali o. Fa me pule ai. Ngo aku ma sem. Kusala o le ka o le si prop. Lesi yang prop. Apa yang aku melihuka. Ia lela uta tau titilo itu le foa. Ma fa fonga anga Samoa. Lewa tonu sen, lewa tonu le huka. Lewa mo lia lesi prop. To ta sia le prop. To lot front row. Ma tua fo le. Pelo fa ia talunga la kapi. E fatto li la fa ile la Felipe a tol front row. Ma fo ta longa mata tu luma. The game starts up front. O luma mata ta longa. Ale a to la to front row. Ele me fai na mata sta longa. Fatto li la fa ile la Felipe a mo le si proprio a col le luma. Yo ke bingai. Ele o fia sen. Wanga ko kasi langa prop la pipi ele o pa lengi langa swing i vale. Ko sala le ringo mera kolu e kaua wa suru le unu ko kongu i me dua. Ia no vinga la. Yo pero de tu merkas. Me la le fe to no vinga la o la ve no mera nga la ve no vinga ka ran ka kong sa. Ia ma fai fo mai va ve nga yo va ve nga mai kong o rombo mi ele wa sa ka nga kofi mai ele alo kofi e la ko o ko e ka o e desi peina tu nanga le wa fonga ina mai e tau fa ma na mai tu nanga le na e a mata me mai ai
ia i tala se ia i o whaasei nei le tunu. Tato anga i pe i le sunga le ia asiata. O asiata. E mo i lava i e fuina vinga. O te alofa le vema te fia lava o te vai pe tangata. A pe ua vea me ia pe furinga mai ai. Pe vina le pe o te vai atu. Pe e se foi i lona vinga. Ia o te le nofo foi. Vai o te manatu. O le tangata na whai e le atua. Ta vai e tolo le a mio o le whitauvi. E le tau lava na tatari atu langa lea o au le whai masui o le Maota Samoa Viiga le atua e whawhaunga atu le lato leo i le whai ngā malo. E ala atu lunga le vanga whai le tapi pilo a lalam papa au i whafo. Au te vea tula sui le sunga le asiata. Pe wa moni e lau whitalenga muli o. Pe wa ova le te le loa polea. Ai pe wa whai mana vai su. Whai mana vai su. Le wha manam la maina le tunu i me pepelu. Le ala la tato tana noa nei i asiata. A whapea le te whaafonga mai. E nawa watu ria le pinale. A whapea moni mei e te whaasara laua. E ta tau o na e alu whamsinonga a finale sunga ia Samuelu le whai le taratu tai au. Le whi o whatu moli o whaina tongi ro pasese. E te aluai. Te alu te moli mau. Lango oeli si tangata lewa matoa vai vesi ele mata pun nei. I au whamatananga umai ena whai mau whaamanga umai ena whai matoa le ai masiao ngā pia ele maliu i Samoa tūranga lea pia le whaina sui Samoa. E ta umai i o loo e whaavalea lea tunu. O putu sa o ana ioi. A wapewe te mana o tatou te whaamasino o te whaatulanganga o tatou ngalwenga whaasala lau. Nei. Pau lava me le wa pe wa sa i fina le manato mulio e le ngata i lo fa le anga ino le pisinisa mulio a le fa mam na matu o toea i lua aso fa fam sinonga a le wa e fa le anga ina a to le anga fam sinonga o le wa uma o na saunoa le minista o fam sinonga le fionga ia fa walo e ki lia e le ai se mulianga ma whaina whai, e le ai ma sese latu ma se morianga, le tele la o le tau whaaleanga le whai, ai le ai ma sese o tau alu ave se morianga. Le ai ma sese o tau e oe ave se morianga e whaasanga na ia leana. Le lawa whai tau whaaleanga, le lawa apiliki aisi i atari i a Samuel, o le lawa ave le reo Samuelu. Ai maafua mai a o tau i rau pasalau, amori o por sa ona e mafua mai to me wa fai le ala wa to nofo nei ma to fai to famsnonga ai le se to molianga wa fai le ai ma se molianga sesi wa fai tu langa le ala wa abatu nei sam to tonu ya sa nuni na le la mori sam o to yo la ko li liu mai nei Samuel pa mo famsnonga nei e molia o to ia le na fai a to fa danga le wa fai na le tunu ai temi nei, mo malama le tunu. Ele ai ma se molianga wa fai e whaasanga ia lara pule. Ona ele ratu sesi o tangata nei, fai e tala nei, e moria. Wa fiu le leo whaatari. Le mena ia malama i ta tina mātua tātou umai e tapua le whasa. Ia tō malama. A whape o tō tangata popoto ma malama. E ta taun tau whautua ina a siaka le tau tala mai le pokalame lea. E alu Samoa e mo moli tō mau. Alu Samoa le whalo leo e mo moli tō mau. Alu whalawelawe. Lea tō te whaonga ina le atali ia whinale le atali ia Samuelu. E whai e tau whaleanga. Ai le se mau mo molia. O le su e tau tupe. Pero tū nanga nai whawhengo whimoli o le mele wa saunoa me whetalai ai. Lea lau whanonga mai lau whasalau. Sewa ngai pere sunga ia siata. O te lofa te lia, te oe asiata. Au de se tangata e whaleanga tangata. Au te tau tala pe ia maramnama se mea. Lea na mua tato tala noa nei. Whaamanino atu pe lau sunga le asiata pio vauriko. E ta tauna e susui Samoa. Le mau te le tau whaimuli o e whamatala. Le wahilna le atunu. Wafaina le atunu. O lea wala lau wai le ala i tele o mea. Ale whalawelawe, ele ai sto maulianga asiata. Ele ai ma se mea o tō whaape atu, leo o le mea lea. O Samuelu e onga le whamatalanga lea. O Samuelu o le mori mau. Ele ai ma se tō mea o whaia.
na le whaaleanganga ai whaonga le tali ia Samuelu. Le ala wanu ne Samuelu tutonu. O whena tupe iam tau le whai nei su e tupe mo Samuelu. Nei masa mea, le nofo si nei a tali i tutonu, e maa fua mai tangata nei. A le langi ia, a tonu le leifo ile le nganga wai whitalai mai mo lio. E whaafofonga le atunu, e le aise mo lianga. Leo wha maunia mai le tātou wa whinale le mistao, whinale o leo. Wifo le tātou loia siri. E le ai ase mo lianga o vato le vaenga lea. O nā la tō tala ia sem, o lewa mai e le whai unga. E le ai se mea e mōri ai le ara le pule. Uma, ai se ame le se mea mōri ala le pule. Langa e leo atu asiata, e vatu le mau. Samoa, o le ngofo le mau le whea siata, le ngofo le latou TV mpawanga, e le ai ma se mea wo o le mea whaifam sinonga. Le mea tonu ana le tamu whaimoli o e wha manamnama le mamaru le tunu. A siata o lau pepelo lea na leiloa, le wailoa. Yo wailoa. Ana wha pea e sao ma mea umanei, e sa tatau, e si i a koa o whaupunga mau tau whelanga, e te alu i leo, tuu i leo, o le maulianga lea. Nāna mea wale whai el tūlanga na. Im whaina e tani mai lata e au i a tole fua. Nāna mea wale whai el tūlanga a beso maulianga. Mea moni am nama wha maoni. Ano tau whaleanga, me le whaine. Mena lea, e oi tanga te whaale mamlama, leo manama. Asiata, pio, bauliko. A whai e moni au upu i au whasala laununga o penga te whailangi. Leo wa whai atu tole whamuli o. A ngā i whamisnonga, e avelo mau. A whai e o le solua, e tupu se whale tonu i a Samuelu. O lea ua e solia, le si tu la fono sili matu ia, ua e tua ia leo. Nonga winga, e ta tau leo, o nā ngā i mai a te oe New Zealand, e a batu oe. Langa wa e whaalea ngā, le matanga renga leo. Ma le komisina leo. Ma le fionga le minsta o leo. Wa e whaalea ngā, whaatase maloia siri. I le sisteme le Samoa. Mera lea siata. E ei tua pātua mene. E ei tua pātua mene. Whapeta ita i e lava tō whae lungo mene i o whasalaunga. Mene o whasalaunga. E ia li miki e te o iai. Lea lawa wa ai ma whaafonga le maru e tunu whamanga moli o. O oe. A mae a whamsinonga Samuelu. O lea mai leo i ate oe. Aisea, lea we whanganga Samuelu e whaaleanga ai ngā ruwenga leo. Lenga i mana o fwere komisina i ama leo. E ki lia latou ingoa. Nonga winga, o lea ngā i mai a te oe seata. Ia e mese lava le ringa oi leo savea. O te leiloa, te lea seata o savea. Le wainunga o whailangi savea. O oe mou ai ti e ngā aru whai mika meki whinga le mai o mori o. O la ua umaia. E tu tusara lei, e te tau i leo, ngā i mai. A whai e lea ngā i mai leo, nongo winga, o lea tali tonu tangata leo ri ia. O le mela wei nei, o lea solua, e whai whamsinonga moli, o mena te musu e whamtala mea ia, a e whamanatu atu leo ri ia. A whai e moni, ma whamaoni, ma lua ta ua swafa o lea tua, i mea i e tu lutana noa ai, e whaase se le tunu, o fia wa ai Samoa, e lua ngai, a veni lua molianga. A le ai ni loa molianga ave. Ia wala to e whaia. A whate tari leo la mai molianga mo orua. Pore sa o le molio? O le sa o tonu lawa nā tore a fua. Ia. Peo no whai atu. Walai laina i leo i lea wali ia. Leo i whasala lau le poka lame leo tau whaleanga, tau whabalea. E male li i leo sabea lea kama leo eliponga iwi. O tangata nei, o le makua makaukia la o lako si o manga mo lako background. A o le mea leng whai ngei mai se ala ni tā upu lava lea Samuelu maritua ina i ale ala. O ka ngaka ia ko lua o le o le wali ia o inga makua. Nga mai a vai lungo Samuelu every day, every minute of the day lako pokalami. Pai lava sta mo le ala. Tu wai. Fai mei langa kalangoma Samuelu, fai mei le eyewitness lenga iai, fai mei lenga fai mei le alanga la kalangoma Samuelu, ngā luaku Samuelu, o lea kala ma lea kala.
le kai mina ngi ko le fo nga a maka nga mo ka kasi mai o la ko vainga le le vai pro sui le tune they're changing their tune le wa nga ino tu wa ile le oi mo me to le fo mai le wa nga tu wa ile le ile mta upu le aisia ona wale se me alo ia ma fai le mo la tu alu fanga wale mele mo nga ngai lo lava mo wal pepelo mo wal me le soli tu la fono o solo tu wa ile si me e le fo fi nga u fai mai e te tau no peo mai tu Samuel fa mai ele te tau e fa fe fea ona to e peo mai tu se tangata ua ono masinga o su ele ole this case it's a massive case it's in the interest of the public le meta upu nei e le ma fai leo e fai ngata ona to e fa peo mai tu se tangata o le key witness ato le mele to le fo kasi level la maso salonga lo ia va maso salonga my own personal opinion le mele lai man na to mai to Samuel e to fa fa to ni stala e cover up it's a cover up le mele la fai e mai ko sen mo mele ko fai ni skala e o sen e kavai e se fe la ko ma pe no fai atu e ko ka uma Samuel lewa molia se kai mika kana ngoi molia ngole leo pula lewa molia pula lewa wa molia ko manis king lewa ko loka ko arrest ko king lewa marileng ka un moni mau Samuel lewa ko kongun ko fa ole mena lewa fai tangata ia lewa fa salau ia lewa alo solo isi me o fai isi me ma me pe na to alo fanga lewa o fi na matu wa lewa tu wa ile le peolinga mai to sa ala le me ole avela to muri mo sa ngil case ole winga la tala to fo fai ole fi na mai e sa ole muri mo sa mo eyewitness ele ai la se me la popole fo pe ole mai to sa they should be confident that they've got the eyewitness it's ta ona matua ma fanfana wa la ke lo o sa mo la ko eyewitness ka la fia lai ko ngulai pe loka leo pe fafu ka mo fia o le lako muli mau ami kong le fai me le lako muli mau eyewitness ele la se me popole pe ape o mai ko lako eyewitness pe kong wala fai mai wa o manga fai muli mau kuskusia o le muli mau mo fai la mo il muli mau Samuel le lango ko por kalame New Zealand tau fa le anga malesi por kalame nga le radio Samoa o lo la Samoa ave la ko fa mo nga mau fai le case ale mele ko le fo o la fi nga mai luma Usa lai fusukangi mai ya, ole wori ia makwa fusukangi yan mela woi. Manua le ta te lunga mta pule. Le ala manino le tunu. Na le tele tau fase. Ai le ai masesi por sunga sa vea, por ia fionga por sunga fo ia siata to fare swafa. O alu e ave se morianga. Na ole fa leanga, ai le se morianga faia. Yoe. Na le sau e fa leanga, ma fa leanga fa se. Ai le ai ma se morianga o faia. Le la ta ula to tusitala. Fa me o tusitala fa maoni. O la to e to tuli ma ta talo le tua. E le fa penani yang tangata e finale. E se savali ya upu. Le asiata, le wo lu ia tu oe. Talu ai ona lena eta ua fa fia ia le sunga ya Samuelu. Ma eta ua fo ia Samuelu mai alu pe ya Samuelu. Lena ma fu adona fa ia tu to le foa. Le fa mole asiata e lua Samuelu. E le tasi Samuelu le afia e lua Samuelu. Le ala talona batu ia Samuelu lea. Fafunga Samoa. O sea to e tautala asiata ele mole maua Samuelu. Ai sea, nanga lawa maua langa pepelo. Wanga whaonga anga i lisi Samuelu. E whaonga e kauma fai e fai. Ala mena le alua i Samoa e taue e tasi Samuelu. La mena le alua i. Se asiata. Se o le whainga o aikia, se o aikia nga kameki. Te minei, e mana o mia e Samoa, tangata e le lei i le whikanga o mea i a malamalama se mea. O mea nei o loia, e wheso suani i le whamasino, i a malamalama le mataupu. E whapena mea nei o loia, e whapena fwoi mea nei o tangata whasalau, e wheso suani i le au whaalongolongo. Po ai e sao, pe sao Samuelu, pe sao tau ofe, pe sao i boai lava. O le mena e tau na whai a tātou. E ese la lo nau e fia whamatala lo poto mo lau atamai.
Ai, o mea nā tamiti, me finga le apua kui e oso I, le ai, fai wha lenga venga lo sunga siata. O te ne mana o awa I atu o e luma o le mamalu le tunu, fai wha le lo ngā venga, I le lei. Me mua te tauna e loa pe a pe e sao le whaingalonga venga, e te tauna e le whaini morianga, pe te tauna e le momoli me te alu fui e langolango Samuelu, me mua na, le na ta ua Samuelu, le umio neva yaso e pese al Samuelu, ana o le whai atu lava e lua Samuelu, ma vena I loa le tunu, e pepelo o mamei e ne whamatala pe na siata, nanga lewa I loa le tunu, e lua Samuelu, Baina I le mea wa lua Samuelu ma fuan ta awhi to le fua se I whai whamsinonga. Ia lewa nga I meitu whawhina Samuelu mua I lunga. Lewa na I mei lunga, o nana mena wa tupu. O lewa e whaalea ngātu matangata. Aisea, awa a whai atu fo I mea mato ta awhi a whai whamsinonga. Ia o lea whaina fo I tu whawhina Samuelu ne, wa e le whape e mei mato tanan whape le sao. O mena, e awe le whamsinonga. E le ave lunga ni o penga te whainangi. E awe le whamsinonga. Na le tasi al te mina o mai mole mau lunga pokalame le atau ofe. Tasi al te mina sawai. Na umai na. E le koe lo kea to le voi I tau ofe. Pe toi amai fo e toi whatatanua. Le ai se yo o le aso luas furu. O le mena lea. Le lawa vai nei. Lewa lua Samuelu. Lewa mai le aingo Samuelu lunga. Ai whawhea le aingo le whalitua Samuelu. Se mene nei lai atu e alo ve besi ainga. Lewa e whaia mena. E se mene nei la siata. Leai, tato tala noa wha apokalame. Wha manama le tato apokalame. So se mele wato te whaia mato te loa leo sao. E te tau ananga lea whainga whaia mato au whanongongo. O le mea moni na mara whamaonia siata. E pepelo mo mei ana whaia Samuelu. A e loa e sao. Alu lai Samoa. Alu Samoa. A e whai mai nei o te alu Samoa. Alu mo le mau tau o whelewa Samoa. Ia vai le leia siata. E a ngai ma le komisina o leo. Ma leo, ma le mistao leo, langa wa e faa le inga, e late I lore lei e pepelo mei e fai Samuelu. A whamaunia nei pepelo Samuelu, o oile la toi u, ma le au. Ia, tu langa na, tao tu langa le alauri, o tasi le pepelo le nei le faa se ino me nei. Ona auli, o ia na ta ua swafa nei, na ta ue la auli commemorate, Pepulai na taue lauli Samuelu, na taue lauli Lio. Ai le taua e fina le ia, lisi leo, lisi tamaita e lea, mea umain tau. Na taue lauli le loia, na mato safa fai, patasi ma loia I lumar komisina. O mea umanei, sa whamatala lauli, sa tau fe lauli, uman fai loa ia fia me. Nonga winga na, ia tia uwaia, o lea lawa koso kongo I whipule ai. Nang le sa tau e lauri, tau e Samuelu lana fina le lana molimau. Nonga winga la, e te tau whaina koso uma male vahenga lea. O lisi mea, o le loia le tau po ai le loia lea. E ka kaunga mai te tau. Nonga winga, e te le la whainga le tau po lea. Lea wa tata vai nei a lauri. Wa fe ai solo lauri lungo le ea. Halu I Amerika, sau I o Kilangi, wa ama me mawala manoa lauri. O lea me te tamu whaia e keke. Lea me te tamu whaia ti when, o pia whapela te sao. O le tangata whapena, wa langona wa fefe, wo o maino na taimi. Wo o maino na taimi. Ia, mena le whina le whapupu ai whina le ta whasoa. O leo manino le mata le vai. Ia, whawalo sa nanga ta, o maino ta taimi mo leo, e tusa matula le lau. Mele malaika kiri kalangola kiki molianga. Ole mele wa isa ngoya lau. Ya te peongo fe kumu mua to le foa. Anga se ka ngaka e ata mai la au. E fai aku lo leo. Walen ko e ka ua nga yelunga lang pokalami. Nga ave nga mau o leo ma ka penga la ko mea baku leo. Ake enga leo. This was before he went on his FAKasa program, where he actually mentioned Sam. Lenga ka umelengo Sam. Awa umanga ke enga leo le. Lenga fam kalayang polkalambi. Ana sika nga kalaya kamai. Faklo leo ke enga ku ulo nga. Ai se ale menga ko amai re kamale masau ka umelengo re kamale ko amai lungo le media. Ona ole malosi ole loto wale anga to le foa. Madia da. Tama fai lava e fai se me fau
ia afia ai le ala le pule. Mo ide. He was so obsessed. Kala nga lesi ming ska fa mai ya usamo. Lauli so obsessed with Lela. He's obsessed e fai se mea. Ia ave esse lava le ala male palemengi. O ila le fa mau ku lo manatu. Le mafu anga na le me akoa le. Pese me nga fai mo le pa lo kala kiki le nga fai. Pa oso mai sen. Ala wa uma ke enga le wa uma ave la ko ka penga le ke enga le. Le lo sa wa ngai ko fam kala mai ngai ya. Sa ulava ngai ko ka umai Samuel. Sa ngai ko ka umai langa private investigation. Ka ke loa ele ma fai ngai la ku fa nga mai malu le malu. Leo le malu. E mai fai ngia usu e nga oi. No ide. O kingo ya ke oi. O le me fa la ku al me nga. Ala me leng fai. Sa ulava ngai ko ka umai lunga. Mo ide. E ko fa ilo la vai le tua ia mo me fa nga le anga. E to e mai la vai le tua awala. E to e ta umai ai. O ngai e fo lenga sa ko mentioning of kula. Ya te au ia. O lau whatuanga e la au. Ka au me sao. Ani era. E fo mo tala i wai mo so oi. O ke ngia fa fie me. Fa ye fie me e ku lo kau fa leanga leo. Ala me le fa la au. Mala wali ia fa sala lau. Le la vai unga i leo. Ai o la auli. A fa yo fa fonga mai le sunga ya la au. E li mingiska. E le mawhaingo e koe whale anga inga leo. O oe o le mingi ska o le aku. O oe o le mingi ska o le malo. E ke pui. I malu le malo. Onga oe le mingi ska o le malo. O le kou whainga malo. E i lalo leo. Ko ke pui lai. E ke pui fo i lesi o uso a mingi ska ia whaualo. Ale ale mele o whai. Kua ku wa i lawa le mingi ska le leo le maka upungi. Kalu ai le. E malo si le whauwhaunga. Mo ide. Ile ma losi le fofonga le fai. Ia le uka ko o ia ko le fo. Le ua o le ua o fa longo fo itala ua o infitenga inga i kongo pe o fai kawa ku lungo pen fai la. O infitenga inga i kongo le caucus por vai fa fai. Mo. E pe fa ma fu mai ala au. Mo. I mea i o pe o fike ngai. E ke langa la tala to le fo. E ile me tupu. Ya te aula vai o fia me o se pale mia e faile me fa maoni o fia me fo isa vali la vale mi ton. Ma dia da. E le stangata e faia ni me fa la tu e sa o lava o tu la fono lava tu la fono o tu la fono. E le faia fo e fia me i me fa la tua. E se fenya minska. Mo nyan fai pule pa fai o soli tu la fono. The law is the law to le fo. No one is above the law. Mo ide. Ele ai se silia tu lunga tu la fono. E o fo tamatai palemia. A solia tamatai palemia tu la fono e kwa leo molia. That's the meaning of the word no one is above the law. E o fo ingai tato tu nule tato te Australia. A solia palemia tu la fono e loka leo. Lea lawa molia sunga e pulea. E lima ni molianga. Lima ni molianga onga. Le matua onga lava o moli mau o molianga o le sunga afkulea ito le forma pe foi fafonga anga Samoa. Lima molianga onga. Boy. Ai fa vai la molianga e lima. I lalo le tato lisio tu la fono pole tu la fono ia Samoa le Crimes Act. Lo ia ila le vainga se lau fas fulu ma se lau fatas. O le tu la fono Samoa. Le fa vai ia fa ungal fa msinonga mtulanga fa pena. Vainga se lau fas fulu ma se lau fatas. Le peisa na ia molianga ia fukula. E lima la molianga. Le vainga la se lau fas fulu o tu la fono. Lo manino lava. Fabricating of evidence. Tu la fono le se lau vainga se lau fas fulu. Fabricating of evidence. O le faufaunga ma fatu ni tala pe pelo. I le whainga o se moli mau. Fabricating of evidence. Faufaunga ma fatu ni tala pe pelo. I le whainga o se moli mau. O le vainga na se lau fas fulu. Le vainga se lau fatasi tu la fono Samoa. O lo fa pe mai. Conspire to defeat justice. Conspire to defeat justice. O lona winga. O le whaina lea ni tau pulpulenga. Leanga. E wha li liu
ma whaasesea i le ami o tonu al whaamsinonga. Nani le. Waenga la ye lua lea e whaavaya i molianga o sunga e pulea. A whaila e o atu lea sol whaamsinonga. Ai whaamaonia, toli tu la fono ia, i molianga nei. E te lo e tole forman whawhonganga Samoa. He is liable and facing up to 6 years in jail. E ono tausanga. E ono tausanga, e ono whaafale pui puia, se tangata. E whaamaonia, e molianga nei soli tu la fono nei. Tu la fono nei lua no whai atu ai. Peo no whai atu to le fo. O le matua onga lava molianga nei. E onga fo i tu la fono, pe a soli tu la fono lea. Peo tu langa le to le fo. Alo, le sau noa e lau talenga molio. Kia lava o le onga. O le fo ina sau noa ia le fionga le li faipule e mama ia. E mama ia ma ia tua inga no winga ia tangata palpalale ia i tua in mene. Ia o te loa, pina rea ta ua murio, paftai te di lava. O lewa manino fo le whawhonga le tunu. Lewa oma na ave le fisiri, oma whaina ave le manatu o i tato media ia le whaia mine. O roi ave tato morianga nei. E le mwhaidana tau tala tele nanga le lunga whamisinonga le atu langa lea. A lewa whamanino mai e rauftalenga pina lea murio. Sina maramlama anga o le mamalu o le tunu. Sina maramlama anga i le mele mo moria i nei le tato te le ola i tu langa whina le na le lunga whamisinonga. A le ua malamalama nei le tunu. E whaavae morianga i e lima i whauwhaunga ia manitua inga se taupulenga mani whauwhaunga. Le rai whaavae ai. Wa lava le ia tea. Lava le ia tea. Nanga le loma whamsinonga pulea i le aso lusu marfitu. A le uma mlama le tunu. O le mene lai anga i ai. O Samuelu. O le whaamaonia mani le whaamaonia ina. O lana moli mau le na whailunga i le pokalami le sunga i asiata. O le mena o te lofa i a Samuelu. Lewa nofo asiata. Sunga le asiata vauriko. O lewa nofo i le manawale e a marurua o New Zealand. A lea ua tinga ina isi nei atari. O lea fo ie au mai ia le fautuanga mai e tau le sua whaasiata. Whaunga pia le pio o a pio. A vauriko. Ia e whatatia le sua whala mai mauri sua whan whatasina i le pepelo le tangata. Maa ia le ngonga. Tali ia le fautuanga. Whaingo ia pio. Ia, le lei. Ia te awa ia mamame lo to ma ia o au ia te pure ala langa le tato te fina ulungo o te ava foi no e fa tonu foi la foi e sa ma se ngai no io talia foi la le to ta wala se sofa ai ta per po kala mer ta ia a tonu na mo wai le file mu mo fina le fa tonga lo mai e ke ki nga inga lava e ke fa alo ia pi o ma o liko ma le Blue TV. Ai mai ke lo e ma kwai fia li vau mai ai lo hu si le nganga nai nu o le nganga ia to le foa ia malama le tunu a malama ta mama tina la foi na te fa sala la wai ia malama e le matango fia le me le mai tangata pe pelo il mamalo o le tunu ala ta tina nofo pe fo le mele ia fina ai fa marulu atu pe fe ka me to le foa e le ma se ka to le foa e manga o tole foa tato woi mama o le mana ia foi na se finaunga va tu lo le tai me fa o mai lo por kalame molio ia ona o lo fa tali le fionga le li fai pule o le atar se fululua ia la tau o Samoa ma le ava mal fa noan ia le ia petala ia molio po ai si meu misi ta fata tanoanga ia ma fa mama ia ta por kalame la lo ftalainga se ma o le nganga la vai ia te au le foa ia ta ua o le fina wina o le amitonu. Mahani ada. Ta ka ko finga mai male wani ia mai le amatanga. O le mta upu nei. O hau fo ia to le afua. E le ise mea o motele tua inga matala e whai ata ua. O ingoa, walai nai o ta ingoa. Ingoa fo e whai ingoa i oi. Ingoa e whai ingoa ia, walai nai. O le mafua anga lava o lo tu lai e tu e finau le mea. O le finau o le amitonu. E le ai lava se si mea.
o tala ma upu a lafo ma whape o leu te ala tue whao fiufi le angasala o le ama le ai. A le wa ala mai ata, wa vala mai ata o tau le. Le wa sa, le wa whaali le ami o tonu. Le wa whaali le ami o tonu sa tatu fi nau ai. E le o sesi lava tūlanga no tūlai. Ngā ngā sau al kamale o sai milunga. Wa o ka kuka ke le ilo se mea. O whauwhangu ala uri ia. Lako whauwhangu ma lako kau pulipulenga e ngā whai. Ai sa whainga ngā, ale a mainga loe la auri lunga le ngō sen. Ma le a mainga siaka. Le ngā lai long maa fuong ka koi loa. O a ula. Ngā ngā mai a lunga polka ole mori maule wo kei. Wo kei. O vili loe ale ala. Ka kule ale mea lea. Kasi al kalas ka mole ala. E pepelu. Kasi foi la whalongo longo ke minga sau. Wale mori maua kamale lunga. Whalongo longo kaka e poko. Kaka kamai. E kasi la whalongo i loa mea mo pepelu. A ole whaongo anga ia te au tole fua. O leo wali ia leo media ia. P.O. mar kamale o Harrington. Kamale nga oi wa wale mwhain koe sau kunga Australia. Nga kamo whai sau lisi nga sau nga e nga i oi mai i kangaka inga fia sau e vakuspe mi ka wafu o kangaka sol kula fongo ele mwhain nga sau mai kunga Australia. Wakwa ke lea o afianga na iele uso lea. O leo wali ia ko lua. Le nga kama whai e wha mo ili moli mau pepelo. O le mea ngā lea lainga ua ngā ila vai lea wali ia. O kama whai e whaasese ma whau tangata ma wha mo ili moli mau pepelo. Peo tūranga le tole fua. O le whinga winga o le amio tonu wa tau wa lea ta wa lai lai o ta swafa, lou swafa, ai me se fo swafa o ainga. Pa me melo ia ainga. Talu wale whinga winga o le amio tonu. Ia lea lawa maua. Tato wha tangtali. Ile meo le aho o iai. Mta upu nei tole fua. Mado. Ai, te longona fo. E mo sta tai mi le vai aso fo. Ia, e fai aso le li. O te longona fo, o te le vai aso fo. Ia wo iei nisi news fo wa mapunga mai lunga. Wa lewa maua ia Marie. Ia. Pe o te vai aso lewa maua le pasika. Le vai aso tio na tua maua le sifi. Ia, e fa pe ngā le whaingo le atati whama. E uma le mea lea. Ai manea pe a whai estato movie vele to le fo. A pe sifi mana front row. E makamo le aka ia fi ngā wakui kua. Pese mana ia fiska ko movie le mea. Ja, ai pe tu langa na to le fo. Tu langa fo e la fo fa no se taimi mo sunga le fai pule. Ja, ai fa ftai. Tu mo fo stato taimi leva yaso. Ja, ai fa ftai mo tato fa so ne fiaf. Fa ftai, a fai fo ise sala e fa fo anga Samoa. Ja, e fa malo lu atu to le fo mai no le fa fo anga si tato tu. Pe fai o ise upu le tau tamali I fa fo. Ai tato filoa I le ba so fo. Ja, fa manuia ia le tu e fo fuanga ma tulango to toe o tato proclame ne fiafi manuia ia na luenga fo I fai va matiuti o la fenga ia ne va yaso. Ai fa so fo ina le mamalu si tato tunu. Manu te le ina le nei po, fa sa usau mo to toe. Ia Jehova tato va. Tai da. Prefoia. So ia mo dio. Ia, na to fa fonga mai tato proclame ia ai fa malulu atu fo ia ila tau le foi o le suafa asiata. Ia pe fo e moni lava o tau I me uma. Ai o la fautuanga la ia o ai pio ia male lato wa Blue TV male lato tai ai. Fa mamamo mo DNA. Fa mamamo mo DNA pe moni pe le moni. A fa ye moni sire na malolo e le o mainkanga ka maka I fafale. E a o ai le mamalu le atunu le ngo tama matina matua. La o nga ia fa fautuanga fatina. Fa mamamo mo DNA pe moni pe le moni. Ia a fa ye moni fa o tautua. Ai a fa ye le moni. A fa ye moni ia fa mavai. Fa mavai. E le o ia maka I fafale. Ni manga ia ila o nga ia tala o ke fa kongo mai fo TV mo Samoa Viiga le Atua. Ai fai mo DNA se mama a fai mama ia fa mama mare kauperu ia ngai kwa sawa ilo le ilu mai a hao le mbado le atunu mai tala noi le mbado le atunu le ngai fai ngata o au na le atua mfale tua ia me se fo yo tupu mai o le atunu itama matina matua ngai ke sau mai ai ia o fa mtalanga na ile ava mare fa loano
Ai lea le asa so o tatou pokalame ia ona o le manu tatou taimi. Wa tu leva le po i le fionga i le ale i fai pule o le tu malo faleata numero 3. Le hero o tatou pokalame ia ai o le malo lava le soifua manuia i la ua fionga i le ali i fai pule. Malo le soifua maua fa malo fo i le tauatai i le nei aso pa i o le atua. No fionga le li fai pule, na fetalenga rimoni le ale le pule rimoni ai afi. Ia, fatu nei fiafi. Matango fie. Ia, e lua sa se lua le tatou pokalame. Ia, au vai tu lope o se lua ngai lisi kule. Ia, malonga seinga. O piu koe kalavou. O piu kau ese ia anga al tausala o piu kau laki. Ia, ai wata alofa kulpa ia malu. A whafonga le nea fiat. Ia, ma se fo ia lau piu mai whasina, ia mala piu al tausala. Ia, al tato pokalama ia ntulang wharupi. Ia, ma alo se fo mou malangi ma nei a sapati. Ia o lea kwa o le lewa no mai fa no ko tol pokalame ma le fionga mo dio ta lo fo toi luso ia se umanu o leo ia ma lo sa ma lo le ta wata I male ia le vai tau ma lo lava so fo mo ma langi ma mo le sile fia la wa fionga le hero ai le va tu se pati mo la wa fiong ele uma kala al vaenga le ale wo va me fa uma ka no ke lo fa ya o era le la wa ya kula kars fu lo inga Ia tato mafanga ia pati tato ia tato popo ia tato mua ia mua o malfasaona ia pea fia mai le hero nunga tato pokalame ia mato lava ia e tu ese lava ia le tulanga o iai lau fionga pele tusi le vang whai ona le ia teimi na e fi nau matua ia ai oi ma le tolu tausanga ala so lua o le vaso nei le a kalakai au o le amai ele tani o le mea sili na ave le whaamamanga nei le fitalenga e molio o mase au na vai ato le fua o le whaamana manama ina o le atunu o le tele nei tua inga ai le ai masesi o lato e whaise morianga na le tua inga ma le tele tautala ma le whaleanga ai le ai masesi e a lato e whai se morianga o lau fionga le fai pule. Ia malama pere tunu. Le ana wala tu o fai whamatalanga whapea mai o lai whai whelua il panka ma se e tuan mato tere tangata. E se tasi o finale o au ia tangata mata wa inga. Wa whai la petitinga. E tinana whai atu isi a toi ina mato a inga iai. Ai whai mai ale toi ina le mai. Ka peki. Peki lea. Ka peki. O le ala na maliwai. E tinana whanongo mai nei tangata. E le I whaise molianga. Ala whai mai ka peki. Oi, au whai atu to ina le whai tiau. Ana manga e whai ai. E oi tangata e whaise molianga. Wai e le au ngā peki. O whengi mea whai mai. O oi ale e anu masesi e whaise molianga. Ioi. Mele le ma whamamlama I te mine. O whatulo whailo to ina na. A melo se launga whakau skapusa. Ioi, o mena na lewa. Ia le aso lua. Ia o ani la ngona la wafionga le hero pokalame wa le lau ma le aso lua. Na ani la ngona ne teimi. Ia, mo mua wha malo. Mo whaftaia I le tua. Ale ai mua tātou whira inga le aso ma le aso. Te o ma le aso. Whaftaia I le tua le mo lo malos. Taida. Ia, ama se foi ale au whafonga mai la tō oro whiwhia tātou proklama. Ama se foi ale usua muri o ma au tātou iel nei vai tau o le whinau lo whangasol nei. Mo dene. O mele tule mai, tule fo mai nu. Whatu lau tala e. Ua molinga hoi tala whasolo ho ia sa South Samoa Weekly. Aso ia o ma South Sista. E o iata Filipino iau whiwhia tangata matai whasolo mai nei. Sole, ua molinga le ata le whasolo ni Samoa. Ona matua matautia la. Alanga la le me sse ai. O ata ia matala whasolo I tau tiri. Mo me fatu.
o mea fatu hoi mo whawhiawhianga o tangata. Le mea leo tupu nele tatua tunu. Ia o le matua matautia le mele ia. E mo yo leo whawhau mai ona mua e sta matiti lea stama lea o maliu. Lona lua. O tangata mo ia tangata ia whai ele mea ele o se atifanga le mea. Ia lona tolu o lea o te tangata i waafia ma avele makaroka. Ila tauna fawina ma amataina le nei mea. Ia lea loma whaamsinonga mai tele fo inisi o le ato e molia ma afia. O tele o tele tonu tole foma inu. Mai ele amatanga o le nimita upu. O amatua o lea whaapopopea o le lau tele o le lio. O tangata o roa afia le nimita upu. Ma afia tai manea lato wainga. Wana amata mai o la ititi pe na amata pe o au nga tono me manisi fai pule sa tau foi la mtanga ni me ale walua ya le wala tele ya mata to wa ai tulanga le wini ai o le me fi na loto ya pe na sa no ya tato talia o mala solua o ala solua o le ai lo le aso ele aso la fa mautu ia le nei famsino tele o le afai ia wa o le o sui fai puli ia le o uma na molia loka to molia e le se o fie pe tau o fie meni mo i na na i famsino ai o temi e molia fai puli tulanga me fa peni ele tau o fie le o fie mai tasiale me fai lungo me o mautino e o le me foi le wa lai ona pe ona sa no le a te fa tani mo ferro lo o a tawala le me fai na le tala fa leanga me uma e tu de su le ma seme o le tu la na le o te tonu o te lo ko hai uma poliva su senge o ko hai ngi sa e o mata o puale le tano ma o le fala o te taula e le stala vane o le pe o le ava yeso mai me fo o le fa longo ne ia na lo la stofi fo le pule le tale tua ya anafina o wante ne le o mali e lo pol verso ne ia e o pe ini stanga ta la to to so ton al tulanga na ye ai tatu amata se mo se va to la fa tai ya te o ruai il tato fatta wino il tato insomma tu pele tato copertina in Cina tato amaka che mia mana ia se mia fia e ia un tato one road tato mtau pul ne fia langa wa tu ne vola fia fini Samoa ai fa petai te o lua to le forma inu wa tu lang ta o le me fia ai sa ta lo le New Zealand ma tato Australia mai nei a pe stai mo nei Ora tele na mafuta i tato malava nei le tu fatasi fina wingo la metonu le chapipi. Manera. Ya te to mai Australia o si vai ngai Zealand ia matu Samoa le la malanga tu to tele. Awa e mo ila vata tu filo i lungo fata noang fa pene ma to tele. Ai mo sa no mafuta. Ai pe stai mo mola nei le la o mane foi fai New Zealand. Ia tato te filo i mai to tele o tato a sai tato i to no mafuta. Ia pe se po fia le la tato filo ai matala noa e fa malo si au e wa le fo o le fata usanga ni pai wa sa na umar fata usanga ia tam ta pena tato mo metele lumna e ai masi ia me lo tu lai mai nei o le mele taloi ia bala au fa amsinonga le solua e va ve fai se fatino se asola tamai o se asola val masina fo ya mat ia ne te ufa lave mal fo fanga le ya aprila ai wal tulanga fia na ia fa tai tele telefone mai nu o mato pepa na mole mai New Zealand sa malanga mai male fionga alilo mai New Zealand ba ko la se fu ia tanu mai nei la so tofi mato fono mal pa fa tu ile sfaleli ia taulia uma ya se fu ma dia da ia mai e ono toe mo mia ni mato lau ia ale te tau fia tu pa tali ia
mo lava ila to New Zealand ma Australia la tani I New Zealand al me ia mau tino el to tele foi pule o e malanga lava e mar komiti fa foi nei e ma nei foi la wale wel tu stupe la to e New Zealand e ai e la foi ai ma to tu e fa ma popo e la to e wa pe le nganga le e tasi ale me e ale atu ul tau sanga fa ma venga foi mo tato uma e ma se ia ale o pe o tele ma fol tato ngaluenga e wa ma fale na e nei fa msinong ma dia la ya le la tato tam fa ya wale ya lo to fo il fenga palota wa tato tele lo o le tato fa per palota lo afi lo on e a fa mele le fina lo ila ulu ye sui tai tai e lo pe fa nel masin fo po yuni o fia kai tamano ya wa kala ya le sauni e wala fo le mer kan fa palangi fo le if there's smoke there's fire one day they are kala ya na mai fo la matanga ni me e me fa tau no sa sa ya le fo la usa le talo fo le si palemia ele o malanga tolo alu ia man tu ele o mano si le lava tu mai tai palemia ia o tsalton ia la fa pe lava ona tuai ona fa fo sia le malo sel palemia pa fo o nga atale le tatu va vai tuni ma diela ia i nei fo fonga nisi ai la toni ia o se tala o ie ele fa te ia i mato o me monia le telefona inu mo ide ele fa te ia ma te o tala nei sa ma to ta pena ma to va vai ai langa o vinga ia tamale o leo bat ni la uli wa mata ona lucia tule lango pa dan fa fa ia tia mo ide le ala o esele mele wa ngai ai mo ai ala tatu fa la hotel e este mulmulian ya pe yo le fa tai mo le nei tula ya te o lua mal tatu fa lang sual tatu fa mo le ames fo ia tatu komit fa foi New Zealand ato ya kilani ya ele nei foi pe o mal na ya tai le tai mina fo le va ngale le foi nei sai nga tupele ya pelila bien la toi loi ni me le le tupu mala matanga tau sanga ni yo tala fe ngai ya la hoa so tai mai ya na ya inga ma pa anga i America Samoa o mo toa fi ina lava ile mato te malanga ina ila solima mala sono a perila ya la e fa mo e tu tu ila lo ila val komiti ya ila o tau fa ma po ina nei maftanga la malanga to America Samoa ia pe o langa le amatai tato talundanga le fe mai se ia spo fian po foi e fam na tuina le valu tau sanga o tamate cha ia ese mata ngo fie foi o le fam talanga foi mo le mau sian fanau ia el ne foi tama o amatua lava ia lana tautua i so tato tunu Maliela o mo le mawina o valu stulon tau sa ia a o ma losi lava tino mal mafofau nangor tangata lo yele me alo fale tu Maria na ya le tala sto ina o sian fanau sian fanua len foi mai skorsipi sa a tu wala o ngal temi o New Zealand lo fenga lo ngal fa fasiman asa uma lan tusi hole a lo fenga lo ngal aisa mai temi malu lu pa putu na yana tupi na ele saula Samoa ai alu fenga luenga i tuanga umma fa putulan tupi ini foi mai o te mile lison fanua lisa metas ano fa onga ka vali mai le pa saula no fa na yona ainga i pia ano fa onga i te mia e al te mile na le skolsipi ia sa onga lava fa putulan tupi le te foi mai Samoa se longa to foi le onga to foi ana tupi fa putu ia le na foi mai lo fa taulan kwa ka eka i ululoa ia mata iso tamai fali ia o mai le so pa wale fa no stoina mo no fali mo to fa tele titi to tele fa na ia al fali la stoina na fa tau ya na tupi ia mo na fali ia lo no foi neima son to lua ia o tele fa fa no wai ai fa no pito ni la tani ia na fa tau to ina ia lo ia mo siana fa na no fa tase ia ina rulo ia ilana kwa ka ekat fa tau ia tupi temi wa onga New Zealand fo mai ai mana ia fa mtalanga le olanga stoina oi
ana po matu whaalongolongo ai. Ia, Viiga le Atua. E o ai moni tala hoi. E leo ni tala. O tala e whai mangalo i tangata ma upu e lafu. E a o ngā luenga. Ia, e leo te tele eu matua ia. Ia e o manuia Samoa. Samoa a whai mai i lana tautua ma lana ngā luenga. O mele a mana ia neva yaso te atu. Maria la. Ia, a lela tātou wala te whai neva yaso. Ia. Tātou wa vai fuku ani me te tele o le atufu ma neva yaso. Ia, masela. Ia, lea la a mata ele. Wala wina le whamasinonga lea i la solua. E ona tō whaponga ne iai. Ia, o le me whaftai iai, ia, lea u whaiwhai ia leo to e maua leo malteine lea sa ta ua e Samuelu. Sa la iai whatasi pō lea whaila na moni mau. O la whai ngofia koe la ngā luenga leo whamasino. Ia, awa pe al mele wa umana tua ia. Ngā leo o le teimine u whapea mai. Taleu sa whamu koe ngaloka. La mo lo ka tanga tanga fai le mo le mau ai lo ka ia io le me ma dia na tanga ta foi ele lava ma pe le mele e no wita foi le tele ita foi le pe o fati nga talinga foi le tato tala no i po kala me vanga le au ma ho fa tato le tali mo i tala no ia e no winga ole a se se ia so tato tu no e nei tanga tangata ia whaia nei mea leanga. Nei anga sala tele. O le tau wha leanga, ma le tau wha se o le tatou atunu. Pei ona mawha o le me hoi lea leina o sa o ale upu foi lea, aua tu whaua. Ia, o le me hoi lea lea whaftai e te orua. E mo e tele le tatou teimi alua, ia langa o te tau. E te tau wana tatou, e tau wana tatou wha sa o ina. Ia tangata nei ma latou mea pepelo ma latou tale whai. Aua pei la le winga le mea leito le fua mai nu. Le alu te wala au mai pea, matano mai pea, ia seu man. Le lau meilia, le tama ai lau meilia. O le winga tala. E le ma whaila na alu su. E le ma whaila tama le na alu su. O whai sa. A ta whaila o lua lauringa oi o le tama, lisi tama whaila le teolia. Nga oi. Ia le ma whaila na alu su o rua. A waa sao. A le mea la le winga tala. Le ala no foloa la tau. Matangata ia lau mai o fasio tangata. O no te tam ia o wan lo molia o lo mo lo te do ele sa lo te do ele sa o fa ko fa te inga na me upu foi e fai tato tala i mala o ale la tete la fo atu upu ni mama fa winga i tangata ni e nem fai ngala ko e moria tato mo ide o ale ka te lo kupu le ta mo mo ala fo mai la fai mai la to upu ni ia cha tato ma la mai o fa so tangata ma o le mali westa mali ma fa pe me o unta pule fa o le oti i mista ia o wala molia ina ia faile fa masino e lo ai po ai la sa o le moni ma ua tamale sa ia po ai o le mele ia tato uma ma ma tu talta no fuini o tato allo fa uma temni ia tato allo fa uma tamalo sa mo ide io e ia tato tatalo ia sa ngale mu le tama ia pui ia o whamasinonga. Ia o whamasinonga si whaile whamasinonga. Ia se i au mai lava i whafo. Mai pēa nei sa noa tole fōa. Ia o le whai mai pura mo koe ngā loka. E la re loka hawa, le se mori mau. E le se mori anga o ia. E la loka pa le se mori anga. O le mena le te tagata ni. E garangangi. Se vanga no whinga hiro. O ila le no whamtalai le whinaunga to ina ia matuai. O le whai atu le stoi. Ka peki. O le ala na mali waia. A le whai aku le skoinga. Le ai. E le o le ala. Le waka o ki ere kanga karenga. O le mela te atai. Ia o le i whai se morianga ia te oi. A le whai peki nga. Malama le tau mai ai. Le manosi o le pepelo la whasa lau de Wa se se e tangata. O le mela nai mamea. Whawhitai to le fō. Le mela nga lenga ua. La ho ila whamataranga ua e sao no mai. I le peki nga lea. Tasi le vanga tahu o le mel me. Ai whaila e watu ia te oi. E o ne isi peki lalo i fole ape tāla.
Ta ia fe ngai lunga. O to na fa na le te saunua. E ile wali I sa peki mua fa mai e fa pui nei le ala mo le toina. Ai fa ia ku foi le sui o le moto Samoa Viiga le Atua. E le ai. Ia walu pekinga e afeta nana. Walu pekinga mai fua. E le fa pui o lua. E le si lua sala. Ia wa fiusi o uso le HPP e kuri di fasa le fa mai se o le ko le ko nge ko e foi le HPP. Ala ta fa ya. Ma ia me nga wai e mo me kupe ka u. Yo. E ma ngai fa ia o ki a oi. Na kulo ka komisi lo super sengi. Ala fiu e kuri le fa mai o ko sui o ia mo ngai do nge pepelo ia kangaka ngai o le fasa. Ia la ma ki kuriari yo na se afeta la o mai. Ke me ke fiu mai e vakulo 2%. Ia fa warsan wanga o fianga hero. Ole mele e pe am tato tal noi pe. Ia o faftai le tua. Le tele yo tangata ole ma wa se file mul ni me. Mo ilele. Ole ma wa file mo si a inga lea. Tu por fa vela. Ia se file mo u yo mo ai. Se file mo fo le tu ma wa almei ole ama tu file mo mato. Ia ia me nga si. Awal me fa le ringa mato le tal no tuai ma tale fai. Ma to ia ma la fa na mo so tolu. E mo toa mo ka ngulu le po. Ala fia. Ia e se me pole ai pese me tau por titulo e tu. Ia se va ngale. O fu la tal no fa tia tu. O le uli liu le me. Le la tato no ruati no tato file mo tato titulo ti. Ia le mo kwa ta o le vito mai no mo le ato no pepa. Al mete te lo fai. O le po e mai le ato o le fast. Le toni. Tu e mai le toni ma le ato fai pule o loka ma molia le olio. E le te mete ngo fie le mea to le forma inu. Le se me fe ngo fie. Ai o le me faftai ai. Ia le o maua le teine lea. Teine hole na met pasika. Ia al mea uta pa no ai. Po fe al pasita. Longo Olha, uma lei neta stai bila tamai. Ai olha tele ia muangana. Ala tele muangana olha maua nei fa bisinonga mani ne. Ai ese le e mali ol nei metu le mai to le forma inu. Ia e mesela. Ia olha fia to el parmene. Samoa po tasi pe lua pe tolu fai pule a fia mene. On parle mene a toale o Samoa. O le te fela tala le mangale te fai ala tala pasik e le wodi o savea ma le rile o a fina le tata ya e fina le o le me e te tana fso soangi a Samuelu e o mai se pasik e o mai se pasik a matadia a fapsini menel famsino a Samuel o fer pasik e fatu ne Samuelu ia ele se pasika e wala marina e fa maungi e pero ka kaula lo manga ia yo kama fai yo si sabia ma le tau tai ia na watu fautuanga si mariria ia yo ma tau dia foi le ala fa pe tato te tala noa e tato te tala no fia e ta watu le me le tunu fa matala tu le me le tunu fa matala tu ia me finale au tangata nei o pau ana la tau mea whamatala e whamatala mea pepelo i le whai ua whairisi la topoka na me whina le ua mai pepelo Amerika ma pepelo i tu e fia ku whaakasi ai wale la vapero kai ko kasi vinga ngō lea whaurisi koi ngā whainga vinga le pe ma ngai arka ko o pe ko rima ia la ese ka ko oro le pepelo le kunu e wa ki le ingo le kunu wo i do le kunu so de ar ma ku ku ka ngaka ar ma ku ka ngaka ar ma ku kala pepero ya we follow e fa ka fam singonga ya saunga aftai yo le meta ua o le mele o tato tilo ye
O le mea te maho whau ma tātou maho whau mai ai ma tātou tāpena i ai. O ani pe pelo fo le ato e whau tangata ni pe au man meni. Walua mata na whau. Le wa mata na whau pe pelo. Wala ola to loa e le me o ia Samuel. Wala uloka. Le ala wa mata na whau le pelo. E to e whai. Pe au mani na loka Samuel. Le la na i tāpena fo i tātou i ai. Wai le to e marolo tangata nei. Le anga fo i uso malia le pawa. So malia na wiloa i me valea. Mal tau wha valea, mal tau wha seo la tunu i la to me whai. Ma o lea ai mai o le aho o atu lava le. Ma o le me hoi la le maua. E pe o tangata ia to tere ori e pe la kuila ngona ngola udi. Wa o lea wei se senga i kongo rang whau whai. Pe o kangaka la ia o lea e. Mako po i o le. Nga ma losi le pawa. O mo kama musu e koe a vesi. Awa tangata umane i le kau ke vea uki iai. Le nga kau kaka wa ia lea wa isa ka ia ka ke pilo kama leo pio. O kini roa le kama kiki se kulo wa. Fafonga nga merga ko wa. Lea o ke o soso angi lungo pe o firo. Ai le loe mako Samoa po ele kam kiki. E o le te vaanga ia sa vea ma vui ma vanga umanga. E se mai morken. E wa longo I longo a ko ia o se. E le I loa ia whamkalango I tangata. E mako ke le pole kiri ai. Pa wale mele tato te tamo fai tato pole kalama. Ina ia awale whaamala maina pe o tato tangata. Ua moko unga lawa I maho fo tangata. Nei mea whai ni tangata. Awa mele tu e usu e whenga luenga wa whaila unga luenga ke whenga luenga. Ai usu a kakange suele pero wale inga luenga. E lingi ingi me kokele. Pa woela ko me whai. E moela ko kupi. Ai whawhetai a aui ma ko malo lore melne. A mele le ki kilo ka ko iai. Po o le are la ko pero le la whaungei. I mea la ko le maingi. Awa o le wa vese. Ave ese pale mia no miskala ngolang. O fa maungia. El sol tu la fondo. Le la ka ko va ni mele tu le mai. E a le fa mai ka kai. Fa mai. E tato fa tal. Al mele le ma talo ye. Vala au le fa sinonga la solua. E talo sia lava. Ia va me fatino. Ia nei el masina o mati. Ia nei fa masino. Ave fa mo al fensina. Dal si ona o le tele o lave tele o tangata o afia ai mai se. Ia le mea le valele pole il fam ia lo ia nei. O le mai le tua, to filo ai mai si mau tangata I faf. Ala la to vaenga. E to mi milo e fa unisi pelo. Ai ka tai wa le to fa fonga mai. Pe e over fix fulu ia morianga e moria. No. E re morianga la titi morianga la moria. Ia se tato patari la ia le hua. Pai morianga o fai pule lena o matu nei. Ia le ia se le lo fa o ko lo fa o la fai pule te la ona ko tai. E re o ni winga ia an tangata fai pule. Ave fatu toanga le tu maloma le tino te ia la tunu. E re tau ona fia I ne mea fa pene. Mele tau. Mai o le mea lea e tule mai. Wa po le ale tele o tatou whamtalanga I tatou noa e pea. Ia ma pepelo alisi vanga e whai. Oron whaanga solo le whamsinonga to le whama inu. E sau umai runga tala. E maruatua. E awai e le whape whamsinonga. Hule le whai e. Hule le po isi whamsinonga e. Tāsanga ina. Hule le whapea e whai ina ila tau whasale media. Ia ta tono fa sinonga nei public interest e fai ala I le media no winga o aso uma o le alwatua fa mtalanga e tato ono sa ia la ato sa ia o tato talo tele wale o tele fa no fita no fa so atua la lewo on sa ia mta fi film mau se umma fa sinonga nei ke o compromise sai ani te o afia ile ta o mangal fa sinonga o to e mau e sa no tanga nei la le o tele ho isi me o tele o te lo o te fita no atua ai fai e vala au sa mo mau to io ina la mo e mo le ia va uma nei mo o to fa fonga e wala alu uma I lungo o penga fai langi le fa nga solo inga fa sinonga me uma la vasi o na mai Ese el mau en línea. Yo, okay, aka lava, okay, aka mau whaftaire atua.
finale kaka ke whaasoa lava ia sa taitasi lau whiunga le hiro. Le nganga lava ia e peo se awanoa le leile e tatou te mafuta ai. Tatou tatanua pea wa foi le nofo file mule. Le au lango le HPP o lo lango ina ia turanga umalo whapena na ta ia au lo o ne mea ne whamsinonga. Ia o le ua tu sa o toale tatou pokalame o le pokalame le tauta iai. Le o Samoa e avi ai a tō morianga. Tō te leo e avi tangata i nunga o penga te whailangi tō morianga. Ia, le alawa, o le mea siri na mātu i awina le wa whaatino le vaenga lea. Ua lato tua ia piwa ngai nei leo. Piwa ngai leo. Ua maua lo leo Samuelu. Pe leo wa ngai leo, ma la lau leo. E le eise media vaenga lea, ele ama mai whainga le mea. Sau Amerika, o leo, sau ia New Zealand, o leo, raku ngei, o leo. Eise a mea o whapenga inga, o kuwai leo. Ana nanga sana leo. A foi le winga le whamtalanga to le fua. Le winga le no whatua, i pe o le media lea, pe le lango le media lea raudi. E le lango le fast. Mana tua. O le na whaiat wholisat po kalama taluai. Ana o mea ia la auri o whai o le tono le tapipi mana le pole mana tudu. E matua sa ma le taimi e pale mia tu le a pea hoi tofi lau. O na whaaleanga ina sa minsta. Si tangata whainga luenga malo. E sa, e le tania. O le taimi e whaaleanga le minsta tangata whainga malo. Te whainga e whai unga e tu lepa. Ko te me tofi lau. Ngai le whaatanga ina. Ai sea, lango ngoma koe whaaleanga e oe. Koe whaaleanga e oe, ia wa oe tai. Koe whaaleanga e oe u tangata whainga luenga. A me matanga le i nei. Pito sili na matanga. O le eo se ava, o le si minista. Mo ele. O whaaleanga e la auli ia whawalo. Ai mana tua le. O la auli, ngangatanga o ngat form 5. Whawalo. Le winga lau tala le tala vane ai wha mole lau. O se mai o te tau tala e te nu. O la auli ngata form 5. O whawalo. Na skorsipi. Maua na whaaloia. Uma na whaaloia, tue whaamasino. E matua e le mawhai la o na e tu whaatasia le mawhau forward form 5. Man mawhau forward tangata na whaamasino. Mai a whai e whawalo se me soli tu la fon. E le whaavavau sona il palemene. E le whaavavau. Ai a whai e soli e whawalo se tu la fon. E ave ese mon tu siloia. E le mawhai a anto e loia. Tono Samoa po sesi lava tunu. E te le la le. Le tulanga le ye le fionga le minsta. E le mawhai e ona whai e whawalo. Se mea se tula fono. Ona le ngata o ia whai pule. O ia he's an officer of the law. O ia o le tangata o le loia. O ia whamasino. Ona winga lana al whamatalanga le ne. Male bale bia. Ona winga lana whamatalanga. A whai o leo whaleanga e la auri leo. Whape o le toisa whatutuanga. O e ala o whaaleanga e la uri, le pale mia, ma le minsta leo. Ma la to uma. E leo whaaleanga na leo. Whaaleanga ma le pale mia, ma le minsta leo. Mera le tuatu le media lea. Aning tangata ini ma fau wola si tulo. E taun tiri wape o le fast. Wa le fast venga malo. Taun tiri alo fa il pale mia ma le minsta leo. Ale wo apotala la uri. Mera le tuatu ai. O kangaka uma ia whai e menei. Le lango i mea pi o ia whai. E le pole la tau e a kia me ma whawalo man malo i se mele lei. A eo ai e lango mea pi o ia whai nei. O le tūlanga le a leka te alo whai nei a fia me ma i la tau ne man le tunu nei tātou. O a whai la le mele le mana o i la uri. Ma i la tau nei. Le media le i fafo. Ia whasei na lama maho whau tangata. Ia maua ila tu elango lango. Wa fo i on mai ele amatanga, o le mele na maua ilango lango tangata i mai whafu. O le pepero. O le whasei. Tau whamalea, whasei. Lea la ia hanu pea la tonga luenga ne.
tu salava pe ole la to va ia tu wa fa ina il fast wa tu saleu te faleanga la to malo Mariela. mai faleanga la to malo le sta tu saleu fa pe mai lauri le ko sa ko ngoya oe fie me ma oe fa walo mo oe mo ko ia ma le sa si le pang pe nga le winga na lan tala le fai o la no minga la fai o le wo mai tala o mana sui fie me no minga e pe no fai atu ma to te le fa te ia le am talanga o mai o le a lava le me fai ia mo le pao wa fo le nga mai toni o wala palpala la ia fai me ia le media le tau faleanga passe le ho la tau fai pe o le vaila ia tu sa ole mete ata i media ia la o tu e faleanga la tu ma tu le pole na tu le pa ma le tapipi mo tu le pole wale o ma tu le o le wolo kaina ala ka loka ma church ene pole pa ala no faleanga pe se a wo i loka la so tu la fono ia ma la bon mau pelo ai lo ka ma o ai le vai ani mo mo tanga vai ai le ma ho fo wan o le malo le fasca o isi me te atai ma to e per mai o la lava controle tu le pa le ma le al se fa mo mole o le la fata usanga o le ma to e se mai ma va ti malo ma la to le te malo sianga ya ma to mele na te o pe le menga tatu tal noa inta to ma ho fau ye ma lama le tata o le tatu va vai tu e mata o fio le ngalo le men o le tatu nofo ma tatu va vai le lavo tu fa inu hele tu le vai le vai ona le na to fa inu nai tatu tatu va vai o ai o po le la pule po po coletta o po la u ia vingi fa fo ke le ko ko ngi le leo mai le mai fa fa ia isa si le va per mai ke le ko ko ngi fa me ke le ko ngi fa walo o po ka un ka lai oi Ala mena e mala vai la to fai news mai matangata ia fa longo ia. O leo tu fa leanga tu la to ia. Leo tu fa leanga tu la to ia la to la. E de macho. Awai e monia ia tatu tale fa ia. Ia leo ki nganga vai mai. Local ko ro sa. Leo mo ko malis kinga mali. Leanga local mal fai pule leo ko kale ko. A pe mai ya ola mo ko ngalo kale fel puli talo fai ole mel na i tato fa no nga tele lava na mato o mo to atele a fia ngol ni me ato ai te file mo ia la ngola tala le fa to lu la matang tato e to ma natu la matang ngol ta pule la tala le fa to lu ma fa fo nga tato ma fatanga ai le me nga la tupu mai le maliu stam titile ai le me nga le o to ta nga ia ma le winga la tala ni fa o le mata to inu me online mendi le va e sili etu su mali o le mele la fa inu tato e sili online me la inu la to liela bo ene ole ai sa alto ina si ka usui fo ile sa alto ina le mele o le sa kala nga fingo o le fa ka se ma ko me ai ila fiafi ama se singa ma mo fo ka le sa ula kula le ai se mo le inga o pipi me sa ko nga ma mo la ye le piko mai se ha ko nga ye le piko va ko lo sa lo tinale fe la fa ka ala ko skingi pa male se wa le se mo ga se mali o le se mo pa mai lo wale ye mo ko ka o ma mo ngi lu sul mo ku ka la ile le kilo ma do sina ia me sa o ka pa ma moenga ia los kengi fu mai ko su ka la fa i pa ma moenga lo masino mo pa ko le ia la sa lo ali sina kengi le va ka ala ko nga ku ka ka ngi me ma me ro lo ngi me le feng ai mai yoi o me ia le wo mai ma nga ka ma la o le lo po me avi o le fo mai ngu a ko la un le si fa lo le si fo ka ngar pa mengi le fa ngi pe mo so avon mengi o ke mo kwa ula un ai ka ofi mengi e sili e ko le ngor mele pa ma mo lo mengi sa mo il pa ko mo mo ila kala sili ya ku le nga
E mai pa ko bonga ko ayu mai aso yem vanga mai supo saka miki po nga iwi mai wai e ke le me au ngase la ko a ole me le ole ma ko nga o mengi mai Isso. mo ko ai ke sa wala so le ya so nga fi o fa ngo ai mo lo fa siki nga le wala ko fa pe po ha ko nga kuka singi mo ko ngi me nga e ko ke lo le mele afa ka winga ya skali po ngi sila wa me fanga mai pe nga skala pe do kala ta ko ka e la mo pe ave fo walo ke vai wala o mai ngi fanga ka ka o le ke o fo ki sa o makangi lo loko ke le pelo le skala vanga il mele e oi awal mela la wingi de mo ya le vai ale shoki mo ya fa me vo isa fa bisings ya me vo le ile la o ke le nga mai fo mo ya o man ma singa o malanga e mo ka kon ka pa o le ko si mo dungal pa o tapo le mesa ye a fa sa lima suru apen ma ko pili sa ye ma singa le usala wafi ile ma singa kas ya fa lo ke kere la ye ngi fa ron ki ya o lunga lo se la wafi mo kupula o ye ma singa o ile ko ngi pili e ko ngi ma ko nga fa ngal ba la fa la foma wa pa wal mel fa ro ya o pasi ma ka udunga ya ma ko ka kala ke le ala e ka kala ngo e pe ngi million ele be se la pala ka ke o rua lam ka le million ngi le la am ka sa fa la ku ma dia le ka wo ka ku le million le ya ko ale um ko sa fa ma ko shoki o lo shoki ka o lo ni mai ai me ngai e ka o ma fo fo le wo ba ni ku spe pala e ni ngus pe pala ka ngo mela uri fa me mo fa se pali papi ko ai sabe ye ngo fo kala e ko nga me o me ia le pa ko o me ia o ko nga me o me fa pengi ia so o makoye ka se ka e me fa pe o pa mia ka e vang fa fa al me ia amai o me ia le nga pa le mia sa ngo me le foi la ka ke vai uma e o me le so ele I fai esa wanga al pale mia me le ma o mo fon kala la ka se lo nga malu langa e la ko ese ala me la uri le fai pe fo linga mai o le manga e fiele late fon kala I fai si me pe me nga le va ka ma ko e mo ko por ki ke fa fai por ki la kan a o ngai fa foi us ke ese ka ke vai ma ko por ki la fai le fo me fai ngi fai mo ko ke me kule fai kala kule pa ma nga malo ko ye ele ska ka nga lo malo ko ngofo fa malo la wa ver ko nge ele alga ka fa long fale mo foi pe fon kala pe pale mia pe famson sidi alga ka ngofo long fale ai ave ele alongi me va pe ngai ku fale malo nga sa mo me kule rua su ko sanga o pale mia fa su mo ko sanga fai pule o ngofo ye long fale o mai le so ka lo fai se vanga na le o malo ye kula ese ia ya el mel natural mas al mel ale va ngi e ma wa el mel o i ma wa el mel o kula mai ka mo fai le melia fai ia ka ke ma ko ele ka le mel kula mai le ka le ka kusi mai ko ngi me ya al mel ngai al mel o ye mo ka ma le pule meu ka do fai sho ka ko ma lo le sau noa la wa fionga I le fai pule sa o le fa ma oni la sau noa ngana I sau noa ngala uli na wa lungo newspaper sau noa ngana sa fai mai le pole pe ya le so frai le pe apole ia waki nga ya o kakalinga e ave fa mo ya la tou la vaia ele nga tai le mana o fai se fa le no foi le fofonga fetalai a fai mase loi al fofonga fetalai le ngata fo ilea ua toe fa tepa fa pe o le fofonga fetalai sa fe alwa le paralo e po le a fe wa isi lan cruza e po a wa fa tu sa nga mai mangila ko ka vale la ko wa inga a o tu pe ai e fai ai mea
o le afo le atunu a o tofu le atunu man tavale na avatu le malo ele ai o le mea ua maua talia ma le faafetai ai faafetai fo i le afioga le taʻitaʻisili i lona manatu le atunuu alu le faipule ia ma alu le tagata ia e suʻe le lona ia fale nofo ai le ua fai lona totogi seʻi vaganā le ao le malo e fai lona fale ia o le faamāmaavega i le mamalo le atunuu ae ou te fia faitau atu ia le faasamoaina atu ia le mau mai le afioga paia le atua sa tuu mai e neueli fonoti mo oe ia faafofoga mai e maua mai lea i le salamo e selau sefulu e so koe kikilo pesa ia salamo e selau sefulu fai upu muamua ma le lua ua tulei mai le fofoga o le alii i loo alii ia e nofo i loo itu taumatau se ia ou faia e ua ita ia te oe ma mea e tū ai ou vae e awina atu e le alii i lou toʻotoʻo ma losi mai siona ia pule oe i totonu o e ita ia te oe e fai taulaga ma le loto ou tagata i le aso o lou malosi i au mea paia e matagofie mai le manava o le vaveao o le upuna o le faamalosina mai a neueli fonoti mo oe mai le salamo e sefulu fai upu muamua ma le lua Taftai fonti. Taftai lava mo faso mai o le pole tua le ai. Ta ua ma utalia ma taftai. Taftai lava e. Al mea le pen tatu tal no pea. Ma waso e pela taftai. Taftai ia ila to ma lo tapo mai. Le ngata tapo inga au tatalo. Tatalo. E se le ta ua al mo le tatalo. Wa le ma tutal ton. Te la tatalo. Ma dia. Te le ia. O ai pe mate tau ia ia la tu tala le ele ngalo o ital sanga ele ngalo o tu tal sanga te la ngona le sinsia te la ngona lo talo tu fa maonio o la tu tal no mai ma u fa fetai ia ko le mersilina ele se mersilia ele te talo e mai te no fa mo ma fa lo mato le apitanga pe te salena fa ia mato fo no talo ti nga lavona en tau ia a penina o mai se te ma tau sanga le o fa ia fo no talo ele ina ua umaron fa tau tomato fo to a ta apelor fo no talo le mato mai ia lete mi umi e o i va veao le ana ia man to hol tempi e fiu pa tatu ma ho fau ia ia mato o mato tala le a o to te poleo mai lava e tu maua e o mai ale taimi le tu le la wa matan fa solo mai a solo mai la ngai o taimi le tu na o ia na silfia ia na silfia ana na tali mai le wa matan tatu wa vai mai o lesia le mea a woni ngalo ia tatu le mea le fa ngai no swafo le tua le la tu van fa fai Manera ia tatu le fai la ngai le o atangia le ngol van fa fai ala to mea ia fai mo ina de le o atangia o pe wa aveo sta tai puni ela to mea pi o mala to mea le ngai ia fai ia tatu lo fa ia o te mawhawhau pea, ma mawhawhau pea. Pea eisia lava. Ia mo lolo i, lea le tutusa fo i tangata. E le tutusa fo i awa onga o tangata. E o leo na mo lone i. O toa tele a vanga i e ora wali i e whawarea. E o tangata lava te peo laudi. Te peo laudi. A toa tele a mamaru le tunu. O tangata a o ina. O lea na wata vai atu nei. O whengi mea, whengi pekinga, e le i whaise morianga o laua whionga le hero, e le i whaise morianga ana whai mai, o ke peki ako o le ala nga mariwai. Ana le i whaise morianga o le ala, mai mele loa, i le vai tene. Mena le, tato on sai foi, tate le tio foi, e te le noa po le ala, to i ngā mawhawhau i le sau mawhawhau whapea, o le whainga le porkiki. Ai le ai. O whengi mea o le tato te tara noa i whina le i whamisinonga. Ai o se ua la ngai la uriwe mai o le amolia neia le whionga le te siri atu le pa i le tūlanga lea o ma ua ma. O tau le whalitua o wa ele me whapena. Wa ka ngofo ka mawhauwhau.
O malama e la uri o whamisnonga lea kalaku kai au. Ioe, kalaku kai au. A whai ngai ngala morianga ngā muri mai le kau whaupu morianga whapenga o ke whengi morianga. A le menga le whengi morianga ia ki oe whinga le ia whai ele whamisnonga. O le mena le lo tete whatu nei, se le umarkau whawarea o le miskasoti. O ke le malama wa ele umarkau whawarea. Ia le nasa ngai, whai mani ngā whamakaranga i runga. Ana ka ko ke no le nei lava. Ngal pawale po kala me sa ngoile fiona ke siti. Pa mamna o mai tu langa. A ke le me ia na sala la ngo pen fai lang. Na fai se a wala. E abe e se ma fo fo tangata. E le moli maule o lato ka pe nga mole por tu langa le masa no mie ne sunga Samuel. Menanda. A fa pe fa fonga mai le fiona mista ya lauri. Yong sa ia. Ka ko fakat kali po le me tu pu le solua. Ko unga mea o kere mo mea o le rore ko ngupo le ame la fai. Ka ko wo kai kasi kong. La so lua se folo ia le sunga ia Samuel. La so lua fulfiku. Le fionga le suimiska ia po le fionga fai pule ia la loli ia fe pula. Ia pe o tu langa na iai. Ma ro wa mo tau dio le so leo mai ele malanga le chapipi. Ia o la mai lava ia hero lava le HPP e mai New Zealand mit mai tangata o le HPP ai ese alo o fionga le superhero ia mau lunga lava ia fia ba ai umma maru le tunu ne stadia ia wa sa fa i mai le super ia wa tu langa na fa tai le mato tapena ke lolo an mato ai nu fia fita to banga le tapena I whenora nei matou lau ia wa tāpena. I muni nei ia masalo pe o te fwoi lewa i aso. Ia umatun masina nei i wa tātia mali malanga le Maota Samoa Viiga le Atua. Ma i voi ma te hatu tātou te fia whaatasi. Sulo le lofa malanga leo le Atua. I le aso pe o tu le ola mali marosi. Ia piu. Ole whawhitai ia to le fua la vitala o tau noa. Tu o sokola kala ko fia. Wa umunu fa ia hana. Ia matato komiti ni sila. Vai se mea le leite le fai ka ko live mai o New Zealand ko le fo mai ngupe a umar ka fa mai moi. Na fai mai New Zealand ka ko kala me ko fa ka ko rua ma umar ko inga. Ia e mangisi nga pola ma nga fai ko kele ka ko e umar ka ko por kala me les falaili. Ia no fai tat fa singa la sto na ir por kala me le New Zealand. Ia la ufa ko le New Zealand. Ke mga e umar ka ko pa mamlama ko kala kupe me uma. Fai la mas ka ko time. Fai a New Ia ka ko uma ela ako whainga no lepo. Ia la ka ko pesem fia ka ftai le tua. Ia ora la sa. Ia fai ka ko kala fai ba New Zealand. Ia ka lo fo ngele ia Australia. Verso so ai pe a pole lo fo le tua ia man fia lua. So i fo ma le ola o tel tono. Ia o kele ka ko fia vai fo ia ke o lua. Ta le ma vai a ko TV. Ia ele pe mo fi do ia ko. Se mafanga fa pene o tel tono. Ia ole amatua mautu ma le lei se aso le alofo le tua. O mo foi lana avel tu si vala ulia. Ma ne foi polo mo avel tu si vala ulia fa pito al tato loia. E al to inga leo Dr. Harrison. E ma non fa tu o tali mai foi la mal fia. E ale a malanga la fione le po tato te mafutai au kilani le fa moi. Es foi la ria si va la malanga foi le afia. E le fa moi tato. E al tau ole. Mesa i tātou nei o lo wha mau pō mawhtanga umai i tue fia ole. Kiropi. Ia, o le ngau te inga le i tātou mafuta i New Zealand. I lea pō iau ki lani le wha moe pero tana no atu. Ia mai ama kola le skofi. O le sfarele uma. Malo la. Ia, ilang o mako sa mo masangi me ole. Tātou. Ia mespo. Se o ese ho ial ni vai tau. Ese ho iale. I tātou tangata o tā lofo fo ilanga. O tele fo na tātou tangata. O fai fo u fa vai. Ele va pe u fa vai ua. Ele mele vai mai. I tūlanga o ngā soloi mea. Ai pe ua ngā tele nei mea o tūla i mai. Ai mai se i whamsi nonga te tele o mai atu. Ia ua mo toe a mai elo la tō nganga. Le tūlanga fia lea. Ua e oho whamsi nonga lea ma o mastoina. Ia o le mele tangele loto ma il faftai ia te oto le tua moto awa o le tau fa put fa stupe na lu fam sinonga le e mo i le tato malo faftai le tua
ua whaamawina nei whaunga tāua mo le palemene o Samoa mo tupulanga whai mai. Ai, ana le lava le tupi. Whai ai. E le mwhai na whai. E le mwhai na sa ili lia me tonu. Pēna tato le lo te le whaau wau. Ma le tupe whatino. Le mea la lea o ke mofo ia maika luloko. E tika kau wa whai se me tangata ni whai me valea nei ma mele sotu la fono nei e maua. Ma tato uma. Ba fitai da. O ai le whapea waru le wha mau I lalo le tala whaasol pito la tō mea mātangana ma le sotu la fono whai ama o ma si neito ina, ta mata ita. A o le telo le tupe le vanga wha o whai, waru ai. Ta tonu o le whaasa rau ha lima sa la wafe, le tupe waru nei whamsino. Pea lana tupu nei mea ai le whaise mea. O le foi, tasi lea men whai el vanga lea. Mo lia tātou I morianga lea, whapea le lava tātou tupe. Ele kupe le tapi fina we pe ni me na langa underestimate me le ilo la tole mal si anga le tua e fa oso le lofa ma le nganga fina u tata mata imeni ale me monel na mate le mfai ona ngalo ye ma uma le vang fa fai o to ma se to mo fa fo mai ele te le o le to sa o le fina nga pe o fina nga ta to fatas wa na le langa le tupe mai te o tau mato te talo wha marasi au, ele mwhaiona whina winga le mene. Whawhitai tele la. Ia lea ua, o matu le nawai. Ia lea tato walo ili, whapasinonga le asa. A maea whapasinonga asa, mwhai pule ia al past. Ia, so o mai ai man whapasinonga pule ai, prestene. So o man whapasinonga le sa ave malo ia sidi. Ia, uma whal ne tau sama. Ia tato, papea ana tato wa ai le tara fia mo tato. Ona o nei mea ai whaafetai le loto whinau o tātou tangata. Mai se lava o tō sa I linga o le Hamilton ma le toe whaatu mawina o le mamalu o anga whainga malo pe o na iai le amatanga. Maria dapa. Malo. Alo, le sau noa I lawa fionga le hero. Ia, whaafetai fo I wa e toe la vea mai lau whaafetai le ma au le mamanu le atunu. Ia ana le se noa fo I le latou sosoani ia le se mea tatou te mawhaia whaftai ni ia le atua whaftai lau fionga le li whai pule. Ia whai fo istotelo le mata o malanga le wa uman whato ai mai. Paulawa ia le fo I wa watu le wha le whasisilanga ia e fia mna o mia le uma le masina fo o masina o mati ia wa uma mai ia tau o lau uma ia mawhaate atu loi New Zealand ia ai tā pena leil malanga tangata ia ware o atu ilea wha moe la wa fionga le hero telefo. Ia te tasan matu pesiti. Ia sa no mai. Ia, lea kata I pēr mata upulea sa noa ia. Wa pēr me hona tar sanga mai se vanga New Zealand. Ia I matoi nei. Ia wai wha o atu tau lau langa o. O mea paralangi pēr unsile fia ia 80% matu pe toni. Mo moere ia o wha moe. Ia pēr me hona le tau whai ei matoi nei. Ia wa o me foi o mato tan no mato ia ai tata le ngata fa tau mato lau ia tongi passa so tata ia io to fai tongi passa so ia fai ia se me mul se foi mai ia me na mul fai el tata va fai so foi nei fai pule vai la malanga a mo terminei ia o mato malanga tu tuila e tongi tata lon passa mato malanga tu New Zealand tangata fialu e toni fai la passa o me ia mato tal no ai ile aso falaile le mato fono le tu fai mato lau ia utali au mama fia awala me ia fia ma fa mo tino pe to fia la malanga wa le wa mana na o mato tele fia malanga atu le ngata o amigo Samoa ia no sila ia fa ftai tele ai la tu uma o lango ia la sila fia ile tu me uma mato nei ile ai se afu o fu ia la fu ile o atu o mai ia ta mo fai ia fa ma popo fai talo tu pe fa malama malam la ngai e ona le af e oi ma tau tinga o to ya o talton ya le ai tu mai la tau au o le me 58 ma vi ele tu o le mo ma tali fia ele o alu ma le to taimi ma to tau tinga ma da tali mai ya o le tu lang fia ya o na tau fisi mai la fio to le fo ia o fisi e te tau le tali fua era matupea ia o akala vai na wa a whamatala mai fo ia medium fast ma whaapea mai ia vai
Wa fa ni mengi e fa ade au ngai ia fina le fionga le rodi e pule ai. Ia au ngi e maua le lua vai kot. Pe wa kwa I finga le. Pe wa kwa I finga le finga unga. Wa ka ko wo fa ni me au ngi e maua le lua vai kot. Ia le aso fa ma fa ngo fi le ku. O le si vole pe pelo wa sa e fai la ko mea ko e moria la ko e fai mai ka ko wo fai me le mo wai le e sa ngo mai po la se fa mama anga fa fa ngo ai po vai ko lua ia oki ia a foi la na fa mo mo la a vetai o le tulanga le ia pe o le melea fo pe ta tele fia ta no tanga ia o fa vetai o tue ma ho fa fe pe na le ta to mo ta no nga le va e ma tua Tata lofo I so tata watu no fa sei ni tangata. Al me bitu si na ofo le lotu. Al me bitu si na ofo le lotu. O tangata umani o la ulang fast. E to o me le to fo ele o ma fo wane la to. O le to fa le nga la to. O so le fa le nga fast. O me mali el na. O la to le malo. Al me le len pin au. Fa ya to tsalwa. Chele ke tangata ni mali ma mlama fo. Pa wal me la to. O le stamu fai so se me fa le ngai la le pule me tu le pa tu sa lava pe fa le ngai malato au o le mele o le ma tu te fie mo ta to o le o mo tu fa le nga va la to venga malo o mo tu fa le ngai sangat ya al pe vola le mele tu e le intangata ya lo fa mo il fast na tsani pe na la uri ya lo fa o ale pe o lango me e ka ngo ko la u ai le lango me pe la u Io ai sa mo ko miska le oleo. A wala mo pe pelo se miska mo le. Mangi mo kala la mai. A on minsta. Sa roia sa fa masino. A ola uli ia na utal no atu. Ole se sengan na. Kwa ke de aka pele sengo sa masino. Ora na atawa montua le mele fai finale e atu no uia le vesi mai o finale tutto no i finale o ala pima tu no ia. Le mere fai nei a po kele la votemi o mai a kamaia fa upure le me fa mai ia ala o mere ia wa wai ale kangak o maku ai pom o mere nei va ngale ki nganga lo fe o ki e o la uso o la la ko el mere ei o le po o man ko le mista ka me ki hoia ke mo kala kiki mo ko ai nga hoi ngi pe ai nga fai nga o hoi de ai pela al mele ko lo le se le wa la ko lo ko inga le ai nga lo makuanga el ko ai nga la me ba la mai o ai nga oi la wa ko i la me o ke ar ko inga le ai lo le la me ko va la ko kari la me foi o ko pero ko inga o me ka ko le lo me ka ko le me o Malo le ala. Ko mai lo al ni lo. Le ko la wa ko va lo ko la wa e lo ngakari ngai ale fa le misa mala inga la yo el me nga le o le ka ko ya la ko la wa la ko es me mata ha te e sa el pesere sa ngi matanga la se ngale ala mo mantua o yo wa so yo o mato I fale apun ya nga maua ma se o grandfather mato ai ya makomisa ngai la mafusu wa kufo o makokupulanga ai o fala ya malo e kaola ko wa fefe o ila ko inga ola ko kamaki ale o ala ko fa me anu ye no kama fai pom ya o saulo o kere lo inga le wingo o saulo o fa e mo e fai sa pom ai ya la wa fio ngai le fai pule ya no fo atu foi ya lo fatu le va ya tu taimi o le ataltas ya ai fai le leo en u e mo le toi o mo ale la palma ya so gay ya le leo en u e fai ma fo ata mo so vai fa fe ngai ngam fa le tua ya me se fo io tupu mai o le atunu tama fo I matina matua e mo le tua il fa tai me foi le fionga te pa fa sina nei
mo le tuai whaatai tele lava i rawa fionga i le fai pule ia o le superhero fo i o le tātou pō kalame whaavanoa mai o lo taimi tātou te tala noa e whaamalama e meo tupu mai si o tātou atunu i Samoa e le lei lava le tua ina mai o tātou ia ma tātou abatu lava ia i le tali manino ma le tali sao ia wā fo i le whaamasinonga le atunu ia o lea fo i whaatai fo i lea tamali i wā mai fo i lea lona fiafianga e peia i fo i ona te le taimi na e amo mai ai nei fasio tangata ia sa o le mau a mai mo oe sa tu lava oe le au tamatau le atua se ia o le taimi e au mai ai le atua o fili e tu ai o vai ia tatou whaatani la ia i le ungol whaamasinonga ma whaatani po ai a la u matu i le nei whauwhaunga sa whauwhau e whaaleanga ai lawa fionga i le li whai pule malo le toa malo fo i sio whale tua le tua lalo le nei ma le malo si fo i olona loto ia e te e atu i whaafita uli o le nei lano langi ia whai pia o e matoa e le ngata o toa le mo le mamano le atunu ia a o le toa mo le atua malona tala i le lei ia manuia mai ngā malolonga nei po manuia fo i vai aso mo tiu te mwhai vai pe on masani ai tātou toi whailoa i fo i tātou po kalame lewa i aso. Te loa le ale toi wha mua ina mori o matole foa. Ale a matu pēr wha mua langa te alofa i te oe. Ua lewa le po i a te o toi Samoa. Ia matia le awanoa i te wha tō wha mai mamano le tunu tātou tau mamai ai. Tai e nu, sa o leia, la wa mata le wha i ungo alau saunonga. Pe mana ia lau whatauna, wha muli o oma. Ia to le fota to ia to la talanga fa ia pio. E la faina ai. O le mana ia tato por kalamini. E fa ia fia sa. E mana tuala, ia tato si va na lava se ma foanga te tau. Ia ka kale alu se lokula sa. A tala lokula sa. E tato alu fa la talo ile tu. Tato fa ia ngalu ngol na va ia ia matatalo fa mangalo tanga sala ia matatalo foi fa manuia ni vai aso wa matai nei fa ngalo tate saula ia fa ho mo ma malo tino fole o matu watu ia ia ni ave na vai aso ia le upi o fa urfia le nganga le upu foi wa fa longo le upu ia mo sa valinga ni vai a ola tato tanonga le fia sa fia o tanton o la to to tele fa fo mai fa pena uma e o lo tu le sa ia te o fo la sanga tana no fo nem pese la fai pese a o mea nga uma me pelo uma kana ngwa vaso ato maliela le fa la le tala le wa te fai tau nei mei tu singa i tau ka ke o fo pa fai ia ke o fo pa fai ia o ina ni matu ni tangata ia fai ni tala a te no fo mo ata fa pia ka sile pese la fai pese la so ni ia e wilia e sala mane ai fa fetai ati olu e lo lo to tele tato mele foi ai o tangata i tatu fasanga e mo tua mo tia tangata ni mo ide a fai fa le tangata ni po fa o po vi se tulo o ga ka ele ka karngoi e mo ma wa e ia sua mali o tala e fai ngo upu matala ina i fa vale ai fa se o tatu tunu mo ide ale ai na tatu tali atu ia tatu lo fa tai se ana tatu tangata ia mai se fa fo langa o tonu o te malanga so bo sau ala tala le fai to ina tamata tai mi fai pule a o tatu no fo il mene langa o le mele tupu i o New Zealand Australia e tangata ela el tai oli i tala batu Samoa Taya wa uli fiafi taya wa uli fiafi po. No vinga fa longo le lo matua malto ina tala selia. Ia ma o te fa ngol vai aso o matua no fo unga le mafofau. Nga hoto i loto. Ia nei fa matalanga se ma le pio e fai atu. Nena pena fa ina tele tato el palo tatalu. La le e matua i fa ma lo si pole alo pisi ia sa. Ma uma stoina ele fana misi tato por kamel Maria da nga mo to le forma no ele tato a mo ne tato tangata fi fa longo mai mal mele wat Maria e wala tato vai ai e nga tato ese mal malo ai le ma faila le ma faila vale
Ele se mta pure no fio il pone, si ta no va su fo. Il mele le wa fa sa la wo mai ta foi fa forensic audit. Ya mana o le. Le level take me. Mana ya ona te lo foi a te luai. Ai la ta fa la tele va su fo le mene. Ya le. Ai or fa polina ta mo to leva. O leva na ma to luina. O fe o ye. Ai mo train fight. Ele o le to fo le to tele miliona. Ana tolu masina le fai ele melni. Ele mala chopo ato nga me fai. O le mea ta o forensic audit. O wa yai se fasea. O ye se complaint. I se mea o se na fai. Ia. Tato wa aila. O awa o le mfai la tonto alo fia le mele luatu e tato lu ia. Alela o mai ne fai. Ia se ia mai fai. Tato tanga iai ma tato wa iai. Awa ia ma se fa polina o matou ia mea. Nei ma se metas. Ai se matou te fo matou ele mele vai ni pola tonu le wingo le be fai. E wale polinga mai ole tilo le official tupe. Ai le tilo le official tostus. Le ori te cheno. Su te sile il malo ele o ina. Ele lo la matou interno audit. E se le mercado forensic, mercado interno. Kongo la ko ia tu sui vai ngai fainga o kuskusinga fainga fa vai le fainga tenda me fa pena ya ele o ele su tu sile malo mantua e tasi al tanga tele poti il parliament na su tu sile malo Mariela paulo o a su tu sile mai a fa le mai la tu no ngai li poki anga ka ya la ko e ona mai le i io ile o le fa so na me Mariela poki sa no ana o fionga le li fai pule wa lave fau e sa no na sa no ai ia le professor ia Dr. Afualo. Ele fia Dr. Afualo ile tangata ia la awa tu fai su engalea. Fa mai Dr. Afualo. Ele taina lava se tolu ni masina e fai insu su enga fa to fa pene. Ono ata le mo fa ala me tele tu si ia tangata na le te fa pe e vale o mali ia tata watunu. Ia ai fa mai lo le tala doctor nga o a professor nga ngo fifi ia. A le mele ele tu mama ina fo ele HRPP le mele pe ai ni la to li poti se e o fa masino ngal mele e o fifi ia le na. Oi ia me ta na ele polini ma to wai le fa mai milion al kor masinga e ma ko kiofo awa o prokeki ngai e pe kausanga is prokeki sekas ta ho mana fa me ia ma tele poli ma to tele poli pe no fa yat o le medical forensic audit pe o va se tu si fa se asis o eso ele se la wa fele na ave fai pule le por tangata le pe ave mixta le po ai le na ave fai no fale pe ai le fenga luenga so nga me fa pena ona fto au sa ro le so anela pi mai chilo ele no vinga o fainga fo ie process so nga fa nga malo fa nga tenda process man me fa pena so le fo mai no o le wo sul mo kup kausanga o fai malo Samoa ia se mato o pole tasi ne me fai wa pega mo fa ko le makanga nga ar kupe mau tupe mau ia mato te fa mau tuina la meni pe a pe na mana ia foi le fa mal nga le fionga ia fualo ia monia fol wa le va pe mai mato no fole oi ia mai tol masina le fai mato te le lola polale de me mai fai tono le tol masina wa or tele au meni ia o me e la oi fenga fa vai man to me o man fele cha pipi e fenga fa vai fai e vo la le out nei tonu o fiu e tau fai ni me ese mai e le fai langa le o ma tu fa vai a fai la tu se me ese ma tu fa tolo fa mai le sui fenga fa vai na sui le me hole le su kiela ko ya ele fai me o man ta tia fenga fa vai ma tu wa ya me le fenga sui la ko e me se longa e mal tu la fono e va tu vai ya uilia o le peno tato tal no na ua tu neva foi la fiafi ia la ua foi lunga i so to lua pe ua fa pa o mal potu foi so ta puni foi tu pe ai o le tele e o foi nengi o o va ku pe ka o le fe foi lo mo ko o mi kelen ka ka no ngia fiafi ia uilia ia mo lia fa tele
telefon mai nu ma na ia tatu tala ne fiafi ia ole telefon me mali le vai aso ne vai aso ai au dia tu le sa no mana nei tonu ia ole tele la ole o mutua o le la o na la tsa o lo mo atifanga e la tsa lo na umanga ar kaua na me ma lo sia ia ia e fa pena la tatu tulanga le o ia ia wa lo no inga la tatu fa so al tulanga la ia ile tala ta mai fo i fa msinonga le vai aso ia la tele hun tatu tala le a tatu tala no ile vai ile sa o mana nei a mo nei la po ia mo le tuela fa tele ia te olua ia ma sola tari ia Mike ia ma se pa io Samoa fa fonga mai nei fiafi ia eu tulang fa lupe te mama tina matua ma sfai lau fai ngoranga tufi le tua mo to faltua so se va enga lavo le ke lupe to fa fonga mai ai mo le tuala fa tele to lang su le tato por kalami ia ma se o to talo ia tato ye pel nei vai tau se nga malo le nei wa watu fol nei tau sanga ia pe an tato talo no ele mau sto filemu o inde na o le vesi ia o leu tato pa longo mo tato wa ai awa a fai moni le tala le tu fu mai le mele ne fono ne version te ni se la to fo fonga fai la to te tai le fionga te matai palbia ele to fo se le bo inde ele to fo mai te tau no mea ile palbia pe fai moni fo fonga pe tau fo mai lo fa tu li se matanga tani fai ni fo fonga ya tia bo inde avesi ele njanga tale le awa se me fai tai ole wata ma filo ai mali fionga ile to matai palbia o tai mo le sai mo le talo na umal penga palo to ma filo ile ai o fa so ile to le lo fa ya le pol ma filo ai tu fa kai da ile waitangi tei ina ro sa vali mai anto to ya pe o fie ho vai mai tau fie ho iwa pa talo fa mai ma la mai po mai ya fot malo si pa mai oi ya no sa ya ma ya o valo fa ya ele está la mane ya malanga i lole ni sila le sona ya le lau tatu fa longo to ni me tu le me lo to so la lo fatil ona le te lo malo sili alo fa ya pa yo nga mere le tu foi ya wala me ale ata to fa longo le talo no ala me ia na ora tai al malo sa wai me na ora tai al malo tu afu awa e ko pi o ye pour le meu ya la sa wa folo me fa lo fof kala ole ngo fot palmi ma liela na ngo fot palmi o kai el kapinga o kai el Maota o fono o kai el Maota palmi ai le o ye fo se miska e como le mele el palmi ele o ya ale mo no fo fai mai ya mo ko am ko kia ni me no winga a fai tala ia na o mai ia no winga e mondial mele o ya o le o fau a esel te mai tai palmi ka to vai mai le amatanga o mai le so ko vai ngo o male le pale mene le anga fai ngere upule na la fo na ia tule le kupo e pelika ya mau ale te tau na to no foi o fia me pe fai tulanga tau o ia fai o tai fai mal tanga talne o no winga o ia la vale tua mini o ia ko kas ia ta to fa tali o ale lupe mo uma ya ile ti fanga sam la ia ole a mtalanga tule male ava tele manuia tele level nei vai aso i fai matute manuia po lo fatu God bless so i foi ala hero taida so se fulu minute o natale o le tula se fulu isini au se talia ma no lava le fa fonga mai mo mole tu fo il fa taitele lava vai ma chenet leng sui ya le wa puk mai la tikete lua ya me se fo il fetalenga ya no fia na au mama naia ya le wa finangano malie le fionga ya sula daisy ya tato te malanga masiona le ya fa pe fo i mau salafa fa taitele lava mo to ya to apuk mai le to ya to tikete ne ya so ke va ku oka ko kere ka ko malanga vi ia le Atua fa tai ai Mike a me se Viiga nai se pese na mo le toelo fa anga mo le fionga le hero tato po kalame mal faltua male ai ngali ia me se opa anga mal maot Samoa Viiga le Atua
tau whaafuluina le maa o Sofia o whaiva o le tai. Tuila e pa wa mali e malo, wa mali e o wa whaafetai. No so i fua tau tua mo Samoa ua loa loa tau sanga. O oe o le toe iu taia upu whai o Samoa mai le amatanga. E wila va ini fita, ua va e manua i le nofoa inga. A e mama upea o lango o le va awa o le atua na te taitaina. E ilo alava o le tau tai poto ia solo uloua. E taui mai le langi lo uso i fua tau tua. Le hei ta pipi, alo ia yo whaiva, ia whata mali i, ua e masani ai lava. Ia tasi o le roto, ma wha mua mua pea le atua. O le a upengana, e te taua i o le taua. O moli atu le whaafetai, i minisita uma o le maota. E le tau whaailoa ina, awa e ngangana o ngā luenga. Tele atina e ese ese, ua manui ai Samoa. Kwa tu mapu e ai taua, i motu uma o le Pasifika. Sui fai pule uma o le heita pipi, malo tau tua. Ele ngalolo tou sao tau, mo se lumana i manuia. Ele pa ufua se matau, olo tou afu i le palapala. E sila sila mai le atua i loto tau tinga. Samoa tula i mai, se i tātou tali sa pai. Manuia o i o lima awa le melea, a e vi ia i le matai. O finanga no wha atau sala ia mali e se i toe se usila sila. Le hei tā pipi e tau tairo tātou sa. Le hei tā pipi, alo ia i o whaiva. Ia whata mali i, ua e masani ai lava. Ia tasi o le roto, ma wha mua mua pea le atua. O le a upengana, e te taua i o le taua. Le hei tā pipi, alo ia i o whaiva. Ia whata mali i, ua e masani ai lava. Ia tasi o le roto, ma wha mua mua pea le atua. O le a upengana, e te taua i o le taua. Toi tolu minute o Natale o le itula. E se fulu i sini au se tālia ma lo lava le whaafonga mai le mamalo so tātou atunuu. Ia mosi o tina pele ia moana e ke loma mai Alaska. Ia o le tau o le tātou tike le lua se lau ni masfulu tāla. Lua se lau ni masfulu tāla. Tātou i Australia ia e tongi lava i tupe Australia le tātou whamaupopo mai lava i tupe Australia le tātou foi. Ia le tātou wha moe moe.
wale mafaufaufua i tupe New Zealand ia sautu apa tātou ia i tupe Australia. Ia o le fo ia wala au mai fo i mātou au tustusi ia i le itule a le YouTube ia au mau salafa ia le ai o te sira fia fo ia o mea tau tupe ia paula maana na o lo wa uia o ngā o le wha mapopoina o mea tau tupe a paul tupe ia wa u mai le ululu o la au ia ta a lei tupe ia wa lei uma fo il tato vaenga le Facebook ia mea le ai o tupe uma lava le maua o tiketi ia le maua i tato Facebook fa tasi ma le YouTube ia o le au mai tasi uma lava i ia tau ia wa o te wha mapopo tu langa lea ia le lei tupe ia o fia to le fo ia o la fo o ko sila fo iwa a maka fo inga nga au mai ia fai ka kala vaenga le ia tato ia ko sila fia fo i Bolivia o le ki a polo e alu se ki nga fa longa kula wa pala lu le la ko vaenga alai o mai ia fai tato talama au le lava fa tau fi le mum fa tau fia tato ticket ia ma lo lava ia te o tol fa tau fa tai fo il fa lango mai fa tai le lango le fionga tai sili ia mai se le vaenga fa u fai e pui ia tau tanga Samoa mana ia fo ile tatou te malanga fa atasi u mai New Zealand ia e le fa moe ma tatou tu atu fo ilo tau au ma lo tau au ia e lango ai le fa moe al maftanga New Zealand ile fionga ile tai fono fa pe fo ile no fo lau no fo lato lau ia e mai se pa ia mamalu o tupu mai ia o lo lango lo a foi fito i tonu ia fa moe le a New Zealand tatou la ia mai i Brisbane mai o Brisbane e tau i Melbourne fa pe fo ia malo tele o America ia e mai se lava pa angal Maota Samoa vi ingo le Atua i New Zealand ia tatou umalea tatou te oi lango le fa moe si vaenga tonu fo i staimi e o mai i a tatou ia tau fo ina malanga mai fo i tatou o le na o mai ia le fa silanga mai le fionga tai fono fa pe e iai ni ipu pe ni trophies fo ia wa fai me alofa tua istangata wale uma le anganga fia ma le anganga fa nga e tie tuaina o mai le aso se mafuta ai le mamalo le atunu o lango le HRPP e tolu la le fa pe le tala o le tinai e le leilo na la e o te lo la o te maua o so se mea lava o te alua i faini tau vanga la e ele se kala pepelo ele se kala pepelo ala o kala le fai ako kalamong ia o le tinai le leilo na la e ma le tamai le leilo na la e ia e maua o le tinai le leilo na la e e anu ele si trophy o ki le fia fai trophy la le nga fenga kanga mai Australia ia o le tamai le mana ia fo ilo na la e anu fo ia ile sipu ia fa pena fo i maseulu ngali e mana ia o la e anu fo ia ile sipu ia ele ni fa ele tauwanga a o mia fa fia inai ia fina ngalo ma o tatou uma ia a wai lea fa moe ia ta fo ia watuaina o mai lea so luas fulu ono se ia ta mafuta tuai fo ia pai mala fai ia nga ko kilo mai lava ia maua ia tatou tele feiloa ai lava ia vi ia le Atua fa tai fo ile na ia a taua aoina maufoina ia me alofa ia mo le fa mata ngo fieina o le aso fa tai ai mo le fo il fa tai tele lava ile tai fono ma le tau lau a fono ia e meisel maftanga ia ma au kilani ia e meis fo yo lango mai Wellington ma kalaistete i lea fa moe ia ai fa tai tele sili lava ona o fa tai le matou maftanga le Maota Samoa vi ingo le Atua fa tai tau lango mai tai tau angalelei fa tai fo i tau manatu mai ia to le fo malo tangata ma fuai le lango anga i le fionga tai sili
ma le vaenga whai e pui a ia taua tangata Samoa. To le fōpe se me te fia sauno ai, are, batu le awa noa me o whai waila tatau Pokalami. Ne, ni fia whai roa tu fōi, lewa mo inga le text mai sunga ia pāli i tulauna avia. Pāli i tulauna avia, pe whaafunga mai, ia leo whamawina nunga ia lo tustusinga, e whai lava sina le manuia o tustusinga, e whai na le fiunga te teisili, ia me se fōi le hero e lari pule, ia me se fōi ia Pokalami nei, ia vai o tama, ia u whamawina lunga i atolefua, i tate whelua e se teimi, i le sau no whapena, pia no whai atu a eki ngā le mea moni, a whapea whina le ua tau whafunga mai whoina le whatatanoanga. Ia mere le pari, i o te... Oi le ingoa. Se ainu se lofa me se tau whatu se tala mua mene o tangata mātutua o matai. Ia mere lea... Ia kau kala wha makai o makai fo i mea ia sau whai aku. Rea, le se watu pei ai nanga le wha mau lunga e ato le se temi matala noa i me le tama e mato e whafo i ai nei lafunga matu i amane mawhai e le tau se tamao na whesi tūlanga whapena. Le si mea le whinale ainu o le vave pale a Smith, le ana whasa me foi ele o la ue lua tickets, ele mai. Oi, a ele laulau. Ele laulau, e whamole tusi whinai lunga lau risi whamole lo whasa me tamama te nā, ia Veronica, ia Sionali, ia le vave pale. Ia e whasa me whinale, whatau i o whamamonga. Ia, le se meo i ai whamalulua tu fo i o tustusinga lava to le fo. Ia, ia ale mele nara te atai whinale ainu, o whanonga mai upe o ka ura o ngoa ala o ke whanonga nonga mahau me pura meo kua i e foia. O la mero kua ia, a leanga se me kua ia aua. Lea, le whapea mai mato o tustusi. Ai po whiangi kou ticket. Ia vai. Vai. Aua kau duilu, o kau duilu i e inga, le whanonga mani mato whasenga. O nea la vai e vatu maria mato. Se ko vasenga se o le fai mai a le fiona te te sidi pi foringa ko vasenga como la vainga venga le iri de pu ma ko e ringi di pu e fai la e ala ma to vasenga no vatu le fiona de fai tua ya pulas e le anga le ngamia na wa faso solo atu de atu fo in ma to vasenga ya tio no ese polo banks ya lo foi o vatu ma to vasenga ina mele le fai to vasenga awani aya me foto vasenga ma to vasenga le lava awa maria tu lava i lu ole sa ol ma to tusi a fai la nga le lua o ko mai ya la le fose talente tai o to masa ta la fa i mo ta programa aftai lava i dungan ma to vasenga aftai tele RTS ia va pena fo ia tina maralo ia tu le molile o to o malava fa tua ia finale ia o pulasi mawala ia a me se fo ia tato u malava lo fa pena na wai me lungo tato YouTube channel va pe fo sha wo ia pele aftai pele ia tele lavo fa mawina me lungo u penga te fai langi na to lua na ma to su ave valor nipo inu e finale ka kiri na mai ni ka kasa mo pe la ko ma fo fa ina na ave lunga o ngat kulanga finga le la ka ma fo finga de e de ku o lunga nga de fai ka we fo e ma ru le tunu lunga ko men e li si ko men na di si po kala menga e no ma di no fa longo ia o sa ne la lipok pa mai o fa matala tal po kala me e winga ia Samoa ia oso te lor tangata lisi tangata facility ai so ia ko ke karavepelo ki anko lo fama ko ronge e lua Samoa ia wa pala vale le tangata alo fa mai fai po kala me one a ko e nunga ise ki ko a inga ma ki ai ngalo finga le ia e le fa pena fa ngol be a batu ko mengi ingol mele fai mai ol pepero mele fa salat peilan tu langa na inu te mole tu alfa tai tele mat senga nepo ma lolo tele mo volta tu maftanga tatu tu mafuta fo ila sodua pe o le lo fa mananga le tu fa manuele tu ya oi ya ava tu yo fa senga inu alo fa tai tele lava mole ne fo po yo te tono fa unga na tatu Pokalami
whamanuia tele le atua mo o tau uma. Lungo le apio fōlinga, lungo le tato YouTube, whaafetaitus tusi mai. Manuia whai ngā malolongo nei pō, maua se miti maalie. Mai se tapua i ngā mātua i Maota Malawa, mai se fwoi au nā le atua. Manai whale tua, whaamanuia tele le atua i whai ngā malolongo nei pō. Ai fwoi se ngā ngana wale tau tamali i Samoa i lau whaafonga. Ia la fwoi ai nu e le aina, e poto lava le tautai, ai se le atu iama. Ai o te wha moe lau tō wha tupu ma lau tō wha tamali e mangalo ele au nanga le Maota Samoa Viiga le atua. Tātou toi whailoa i tātou pokalame i le asolua, le itu lai fitu, pe apule alofa le atua e momoli atu i ailo soifua ma so mātou wola wha soifua ia Samoa. Mai le Maota Samoa Viiga le atua i sini au Setalia. Moa.